daamid ja härrad, poissüdrukud, teekordesse silmadesse jõudnud teine tase, see on Levelo iganädalane podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber nagu ikka Allan. Tere. Hiiuma. Tervist, mina olen Ragnar Hiiumalt. Te kuulete, vaatate saadet numbriga 320. Ragnar, mis emotsioonid on? Sa oled lõpuks ometi tööl tagasi. Enam ei virele kodus nagu keskmine nohkar. No ma pärast tööd virelen endiselt kodus nagu keskmine nohkar ja mängin videomänge. Või no, ilmselge, et tänases saates selgub, et meile midagi mänginud, aga tore on tagasi tööl olla, eriti just igapäevaselt kontoris. Kinod on lahti, Artis on nüüd olnud esmapäevast lahti, Forb tegi ennast nüüd teisipäeval lahti ja Apollo teeb nüüd korda mööda oma Mustamäe kinemist esimesena lahti. Ja filme on... Nii? Veel see sõike corporate chill, et aga meeldiv on tagasi tööl olla. Jaa, on küll, jah. Kinod on lahti. Hashtag Amazon. Et täpselt jah, et see on kõik väga, väga vabatahtlik, mida ma praegu räägin, et... Keegi off-screen mulle püstelit ja näita. Monteeri siis pärast Stenni siia alla kuskile see ka, et kinopiletite hind ja Ragnari pangakonto. Ragnaril on see referral link vaata Artisesse, et kui sa paned Ragnar 20, siis saad 20 senti alla kinopileti pealt. Ragnar 69, siis saad tasuta. Kuna kui keegi tahab mind näha ja tahab tere öelda, siis ma kogu aeg olen Artise seal Artise kolmandal korrusel. Ma elamajat olen neljandal, kuna kantor on seal, aga ma kolmandal käin läbi kogu aeg. Siis kui fänn tahab tulla tere ütlema või selgit teha, siis ma olen seal. Kõik teised aseme fännid jookske murdu kinno. Ja, aga see on eeldusel, et ostate kinopileti ja lähete kinno ka. Ragnar, sa unustasid ühe asja. Eeldus on see, et sinuga kohtumiseks, et kõik peavad olema vaksineeritud ja vaksineerimispass peab kaasas olema. Jaa, muidu sisse ei saa. Kinno saab, aga minuga kohtuda ei saa. Digitaalne tõestus. Mina olen ka värskelt vaksineeritud. Palju õnne. Kas teeme need kooslikud asjad ära, et kas Bill Gates ilmutas ennast sinu unenägudes, kas 5G läks nüüd paremaks, kas sa said 6G kätte... Üks küsimus on veel, et kas sa muutusid keiks, sest viimased uudised Facebookis räägivad, et muutud keiks ja hakkad metalliste objekte oma külge tõmbama. See on seda magneti teemat, aga seda, et sa keiks muutud, seda ma ei teadnud. Kas on oma vahelises seoses või? Et sa oled gei ja siis tõmbad ligi endale metalli? Ma ei tea. Metall on gei siis ühesõnaga. Metall on gei. Okei, ma rääkisin alguses Kojirast, et mul ei meedia nagu Kojira. Ühesõnaga kõik on igati timmis. Sul käsi valutama ei hakanud või sügelema? See oli mingi, siit oli veid sell mingi päevaga, see on pohku. Jah, mul oli sama, mingi südamirütmi häirid ei tekinud ja öösel palaviku ka ei olnud. Kas mingid rütmi häired on üldse räägitud, et tekib minu meest on ainsed on vist käe valu ja kerge palavik, et midagi muud vist rohkemat ei ole olnud. Mingi põdemine on. Mina saan nüüd 2. juunil, eks siis järgmised olla kolmapäeval. Mina saan 3. juunil enda esimese. Nice. Hells yeah. Kuhu sa lähed oma elukoha järgsesse perearstikeskusesse? Ei, ma tahtsin küll, aga perearstikeskus ütles, et ainult teise süsti saajatele on doosid mõeldud, nii et lähen Lasnamäele. Lasnamäele, kuhu kõik ei? Mis on see Tondiraba jäähall? Jäähall, jah. Tondiraba jäähall, jah. Mina käisin seal kunagi Nõidade festivalil. Kus mingi naastia oli seal ja ennustas sulle tuleviku, jah? See oli veel mingi, see oli siis, kui ma alustasin Õhtulehes tööd ja siis mingi esimese ülesandena saadeti kohe mingi kuridi nädalavahetusel Nõidade festivalile raporteerima olulisi asju, siis seal kuridi, noh, seal on see kuridi suur saal, vaata on ju, sest see on jäähall. Inimesed vaatasid, kuidas mingi šamaan Anu takus trummi ja Igor Mang kõva häälega ennustas tulevikku või mis iganes ta teeb. Ta tegi ju teada, me teame küll, mida ta teeb, ta avab chakraid. Ta ennustas, et tee, sina satud minuga karjöörus kokku sinna puu vahel, sina satud see minuga kokku, seda ennustas. Ja kõik saavad. Kui te vaatate nüüd oma tooli alla? Siis seal on Kadrioru puu.
seal on kaart Kadriorgu. Ei, seal on auk. Võt siis, jah. Eurovisiooni vaatasite? Jah, vaatasime küll. Ma usun. Vaatasin, nägin mingit kolme lugu vist nägin. Mm. Oh, me ei vaadanud. Ja, mis lood need olid? Jaa, tuli halvad. Ei mäleta, mingi nonsens oli. Peab võidu, nii. Võidu ma vaatasin hiljem järgi. Mm. Päris okei oli. Võit oli vääriline. Võitleks õigesse kohta ja see oli kõva lugu. Ma olin pettunud muidugi. Ma olin pettunud selles, et tema narkotest ei olnud positiivne. mõtle, kuhu me oleme jõudnud. Kuhu on kuredi inimkond jõudnud? Sa pead Eurovisiooni lauluvõistlusel narkotesti andma. Mm-hmm. Ja, mõtle, aga mis siis oleks juhtunud, kui ta oleks positiivse testi andnud? Ma ei tea. oleks karikast ilma jäänud või? teise koha saaja saab nüüd võidu endale. Mm-hmm. Mis see teine koht oli? Sveits oli vist või? Prantsusmaa. See oli Prantsusmaa või? Sveitsi kolmandaks või? Jah. Okei. No jah. Ei, show... Show, ma sain aru, et te vaatasite kogu show teeks. Ma vaatasin kõik need lood ära ja siis läks televiisor kinni ja läksin sinna unemaale. Nice. Mm-hmm. Aga ma olen aru saanud, et show tegelikult oli väga hea. Oli. Jah. Aga päris suur enamus lugudest olid väga halvad. Suht rämps oli küll, jah. Seal hulgaks ka Eesti, nii et ma loodan väga, et Uku enam Eesti laulule ka Eurovisioonile ei trügi. Et Uku enne ei väsi, kui ta võidab. Aga meeldi jäi seal, tea see Rumeenia või Bulgaaria laul, see neiu seal pijamas, kes laulis seal midagi pildist ja sellest, et tal on palju tundeid ja mis iganes. See oli see kuredima, see on kuredi... Growing up is growing old, mis iganes ta kuriti lüürik oli. Ülimalt lollid sõnad, see oli lihtsalt, mul hakkas paha. Ülimalt lollid sõnad? Provisioonil? Okei, vabandust. Ta üritas väga siuke Billie Eilish'i rip-off olla, aga kõige haigem oli see Lady Gaga koopia lugu. Ma siirat loodan, et keegi nagu paneb tähele seda ja esitab plagiaadi süüdistuses, see oli nagu helistik oli isegi fucking sama. Mingi kuskil väitis, et selle laulu kirjutajad osad on ka mingi kaagal asja teinud. Aga ma ei ole kindel muidugi selles. Oh. Ma lihtsalt nägin seda väidet. Mm. Aga Soome lugu? See oli ok. See oli nagu mingi, tundes Soome metalit, siis see oli nagu mingi, what the fuck see oli nagu. Soome emo metal. Jah, aga mis mind nagu häiris oli see, et need Itaalia, mis see oli Manskin, mis iganes, ütlesid, et nemad siis tõid Manskin. Nemad siis tõid Itaalia rocki maailmasse. Mul oli see, et ei... Lakuna Guaile mingi 90-ndate lõpust alates tegutsenud, maailma suurimad lavasid vallutanud, nad on rock metal band segu, kõik teavad põhimõtteliselt Lakuna Guaili ja te räägite, et aastal 2021 tõite Itaalia rocki maailma. Mina ei tea. See, et sina ei tea, sa tead teise asju selles mõttes. Aga enamus inimesed teavad Lakuna Guaili, kas ühte lugu või, aga see on see, et mingi Eurovisiooni võitja toob Itaalia rocki maailma. see on lihtsalt vale. Ma loodan, et kohalik Itaalia press annab tolle pekselis. Kallis kuule ja jäta alla kommentaaridesse, milline on sinu lemmik, mis see Lakuna Coili lugu on. Lakuna Coili, jah. Enamus teevad Lakuna Coili muidugi selle ühe loo põhjal, mis on Depeche Mode'i cover. Enjoy the Silence. See ei ole eriti hea, kui siin teatakse coveri põhjal esimesena. Aga enamus tegelikult kuulsad bändid saavad kuulsad tänu sellele, et nad teevad mingi uuenduse mingi vanale loole. Või neil kõige tuntum lugu on ikkagi see Swamped oli vist. Jah, Swamped. Mida kõik teevad. Mm-hmm. Ei tea. Kui ei tea, siis kuulake. Mitte uusi albumid, on siuksid. Vannad on parem. No selge.
Selge, selge. Ma ei tea, kas vanad kommentaarid on paremad kui uued, aga igates ühel hetkel saavad kõik kommentaarid vanaks, nii et see tähendab, et kõik kommentaarid on ühel hetkel väga head. Sel nädalal vaatame eelmise saate alla ning YouTubes leidsime sellised asjad. Manfred Meer kirjutas, Mass Effecti peaks uuesti võtma ette jah. Esi, vastab tõele. Ma pole endiselt alustanud, ma olen kurb. Aga Meer saab rõõmustada, sest Allan pärast räägib esimesest osast. T-Commando kirjutab, olen Ragnariga 100% nõus Valhalla DLC osas. Sain selle ise kah 100% läbi tehtud. Ikka väga igav oli. Lootsin kah, et Iirima loodus erineb natukene Inglismaa omast, aga ei. Ikka täpselt sama. Loodetavasti see Prantsusmaa DLC tuleb põnevam. PS mänginud olen 165 tundi. Osa kurat! What the fuck? Ma ei suutud nii palju, mul on 80 tundi praegu koos. Ma, seal on nii palju teha ja see enamus tundub nii igav ja mõtetu, et see on lihtsalt nagu mingi kasti selline olekese tegemine. Ma pärast räägin veel sellest, aga ja ta ei ole vähepeal põnevamaks läinud. Mulle meeldib see nagu see, kuidas komando kommentaar argab, et jah, ma olen täiesti nõus, see on 100% igav. Anyway, ma tegin selle 100% läbi. Ei, mis on väga õige selles mõttes, et kui inimene ongi 165 tundi siin alla pannud 100% läbi teinud, siis on tema see kõige õigem inimene ütlema, et see on igav mäng. Sest ta on kõik selle ära kätte saanud, mis on kätte saanud. Ta on kõik selle igavuse ära tapnud. Jah. Aga Spektri teises otsas on Discordi jäetud Tonisiumi kommentaar. Aitäh! Teadsin juba, et ei võta Valhalla Season Passi enne suuremaid soodukaid, aga nüüd peab mõtlema, kas üldse väärib vaeva. Odyssey DLC-d olid story osas samm paremuse poole võrreldes Originsiga, aga tundub, et Ubisoft on ümber mõelnud. Nojah, ma ise lootsin ka, et sealt tuleb mingi väga kõva story heavy edasi arendus, aga see on lihtsalt nagu pikendatud missioon minevikus muud mitte midagi. Saime natuke influentsida kedagi. Tonisium siis teab, et tänu saab avaldada Artise kino kolmandal korrusel. Jah. Kassas tuleb küsida Ragnarit ja siis tulen alla. Ja muidugi kindlasti võtta siis Ragnarile mask kaasa, siis vaktsineerimistõend ja tõendi vahel ka paar 500 eurost. Aga samas kindlasti ei tohiks unustada enda füüsilist koopiat mõnest Assassin's Creed'i mängust, mille peale siis Ragnar enda autogrammi paneb. Kindlasti. Paneb. See on sit mäng, algeri. Meer kirjutus Discordis, et see Returnal läheb väga seks välja, aga PC when? Returnal tõesti näeb väga, väga äge välja, aga jah, never on kõige loogilisem. Lisaks kirjutas, et Switchi peal GTA 5 ei üllataks, sest Liberty City ja 3 on vist isegi Androidi peal väljas. Jah. Kus on Switchi GTA? Laske siis kas või need mingid vanemad asjad sinna. Pange on Andreas see kuredi port. Ei. Oh, China Town Wars, kõige õigem. Ja see oleks ka loogiline, jah? Sest seal oli ka seda puutetundliku ekraani värki. Mängiks hea meelega uuesti. Jah, plus see on kõige parem GTA jätkuvalt. Tõsi. Aga samas, jah, väikene San Andreas port, mis 360 peal oli juba, come on, nagu brain no work good, Rockstar, yes. See on raha. Neil pidi mingi kaheksa mängu töös olema. Ja 7 neist on GTA 5. Jah. Aga jah, need olid kommentaarid sel nädalal, jätke neid ikka igale poole YouTube'i, Discordi, Facebook'i, SoundCloud'i, podcast@level1.ee ja siis saame arutada. Saame arutada ka seda, mis mänge me vahepeal oleme mänginud. Sel korral on nimekiri tagasi hoidlik. Väga lühike on, jah. Jaa. Küll aga on siin kaks sulgudes sõna ja mõlemas sulus on sama sõna, seal on läbi. Läbi just. Kas sa Sten tahad ise alustada või ma alustan? No alustama ei tea veel, mida ma ütlen selle kohta.
okei , tegin mängu läbi ja siiamaani ei tea , mida ma ütlen selle kohta . Jah , Mass Effect 1 remaster'd sai lõpuks läbi tehtud . Üllatav oli see , et ka väga palju kõrvalmissioone tehes jäi mäng kuidagi lühikeseks . Mis iseenesest on noh , tänapäeval nii-öelda teretulnud , aga samas siinkohal ma ütlen , et liiga lühike oli , oleks tahtnud veel aga kuna teine ja kolmas osa on nüüd need , mida ma ei ole üldse mänginud , siis lõpuks on nende juurde edasi minna ja siis vaadata , mis seal toimub . Esimene osa väga meeldis . Tuli muidugi meelde lõpus selle lõpubossiga võideldes see , kui tüütu ta oli , eriti siis , kui sul tiimikaaslased kohe surma saavad . tuleta nüüd meelde , mis , kes või mis see lõpuboss oli ? See oli see valget värvi karruse rass . Ja see paha karrus . Saren oli . Saren , jaa , tuleb meelde , jah . No ühesõnaga pigem nagu zombi Saren või mis iganes ta oli , et . näed , oli jah , või noh . Reboot . ta oli üle võetud . Reaperite poolt . Ibitud . just , aga ei , selles suhtes , et noh , olgugi , et ta tüütu oli ta nagu ikkagi selles suhtes äge , et see . Vahele ütlen , Sarrus oli ribet for your pleasure . ahah . aga jah , üldiselt see lõpptulemus nii-öelda oli ikkagi väga lahe . Mis mind nagu selles suhtes veidi mängu juures häiris , oli see hääl näitamine , see oli nii fucking monotoonne . Et see nagu Shepherdil null emotsiooni , lihtsalt ongi sihuke tüüp ilmselt tuimalt lugeski , see häälnäitleja luges kuskil enda putkas selle teksti lihtsalt ette ja siis nii on . Et ma loodan selles osas , et see nagu emotsiooni teises ja kolmandas osas on rohkem tegelastel . Ma mäletan , et on , aga samal ajal ma mäletan , et esimeses oli ka , nii et mälu on , mängib minuga praegu . No lihtsalt selles suhtes , et kui sa nagu vastad mingile asjale sihuke emotsionaalselt , siis on sihuke lihtsalt let's do this feel , et . ta on aga stoiiline sõdur mm-hmm. . Liara ja Karrus ja mis seal oli , Ashley ja need teised tegelased , kas kuskilt sealt ju tuleb ikkagi rohkem emotsiooni mingitel tegelastel ? Nende puhul küll jah , aga just see okay. , et Shepherdiga ja. On küll sihuke , et see sihuke ehe nagu eestlane lihtsalt küsitab midagi , jah mm-hmm. . ei tohi teha . Karrus on kõige emotsionaalsem siis , kui ta kalibreerib . aga ei , jätkuvalt väga rahule jäin , see visuaalne pool näeb ikka palju parem välja mm-hmm. . noh , kuigi mul nagu 360 või seal , noh tegelikult okei , 360 versiooni ma saaks ju Xbox'i peal mängida , saaks vaadata , milline seal ta välja nägi . et noh , PC peal ma mäletan , et ta nägi täitsa okei välja , isegi low graafikaga . jah , no ma ise mäletan seda , et kui ma teist osa hakkasin arvuti peal mängima , siis see mõjus mulle nagu täiesti uue mänguna mm-hmm. juba toona võrreldes esimese osaga , aga enamjaolt see ei olnud mitte graafikast , see oli gameplay'st endast , kuidas see nagu töötas , et see oli palju voolas palju paremini mm-hmm. . ma vist mingi paar aastat tagasi panin korra selle 360 plaadi One X-i sisse mm-hmm. proovimaks , aga no siis see nagu visuaalne külg visuaalseks küljeks , aga see jooksis nagu ämbri täis perseid , seega ma eriti kaua ei viitsinud mängida  okei , cool . no sest toona , kui 2007 tuli , siis polnud ju mingit EA Originsi ega mingit sihukest asja . ei , minu meelest esimene osa ju üldse kuulus Microsoft Studios alla ka . Võib-olla . vist . Sest ta ju ei olnud vist jah , kohe alguses EA oma . jah ,
aga no mängis niimoodi mingi pire versiooni aga ei, üldiselt selles suhtes, et oli jah, Microsoft Game Studios endis välja Xboxi versiooni arvutile endis algul oli nagu selline tunne, et veidi isegi nagu kergelt kahetsesin, et ma võtsin selle enne, kui Famicom Detective Clubi, siis lõpuni jõudes ma ütleks, et pigem isegi ei kahetse enam, et see tuli nagu järgjärgult hakka selle nagu meelde tulema, kui hea mäng see esimene osa oli. Aga jah, see muusika ja see action ja see combat ja need suured olulised valikud. Ootaks, esimese osa vist kõige suurem olulisem valik, ma tegelikult see oli kõige suurem või olulisem, ma mäletan seda, et ma tegin valiku seoses Ashley ja selle Teise tüübi vahel, jah. Jah, see oli vist üks suuremaid valikud. See on üks suuremaid ja nagu üleüldises mõttes tegelikult isegi kõrval lugudes on mingid nagu asjad, kui sa valid, et seda ikkagi nagu veidi mõjutab kogu seda üldist lugu ka, et selles suhtes jah, mulle väga meeldib just see osa seal, et sinu valikud reaalselt on ka mingid tagajärjed, mitte see nagu Cyberpunkis oli, et valimist tahad, mitte midagi ei muutu. Jah, lõpuutuses sa said valida lõpu. Jah. Lõpud on väga erinevad. Said valida alguse, sa said valida lõpu. No, muidugi ma ei tea nüüd, kui palju mu see Mass Effect 1 lõpp oleks muutunud siis, kui ma ei oleks nii-öelda enda neid kogemuspunkte siis pannud nii-öelda nendesse kõneskillidesse. Et kuna ma põhimõtteliselt jah, ma rääkisin nagu selle Sereniga algul ka niimoodi, et temaga mingit esimest nii-öelda võitlust ilmselt siis ei olnud. Ma ei mäleta vanasti ka, et kas seal oli nagu mingi võitlus või mitte igastas. Ta rääkisin, et ära tee seda ja siis ta lasi lihtsalt endale kuuli pähe. No, kuule, aga ma saan aru, et selles uuemas versioonis sa saad selle Makoga ringi sõites valida. Kas sa kasutad neid iitseid lahendusi, kuidas masin sõidab ja uusi? Kas sa proovisid ka neid? Seda ma ei tea. Mina seda valikut kuskilt ei leidnud. Ma lugesin küll, et anti masokistidele võimalus sõita selle kuumasinaga või selle makuga niimoodi ringi nii nagu esialgses mängus. No mul ta oli ikkagi nagu twin stick sõitmine, et nii nagu Halo ühes ja kahes Warhogiga, mis ta oli sellega sõitmine. Et kaunis tüütu oli see, ütleks ausalt. Kõrdi makot ja Warthogi on väga raske võrrelda, üks kuridi lippab imeliselt ja teine on kuridi nagu, ma ei tea, lohiseks mingi kelgunöör on järgi jääna. Ei, seda küll, aga ei, ma ütlen nagu see liikumise osa, et see täpselt samamoodi, et ühe stikiga vaatad, kuhu sa sõidad ja teisega lihtsalt on kaas ja Ma ei tea, nagu ju siis Bungie suutis nagu hästi tabada sellepärast, et mul ei olnud nagu vist kunagi Warthogiga mingid probleemi, et alati nagu lihtsalt hästi kiirelt vaatad ringi ja samal ajal sõidad ots edasi. Ja ma, siis kui ma nagu, kuna ma olin sellega harjunud, siis mõtlesin, et mis siin Mako kaika, täpselt sama keisse siis kuredi kõige tüütum asi üldse. Ma postitan ilmselt pärast saates mainitud alla videoklipi ka minu imepärasest õhulennust Makoga läbi mängu leveli, ehk siis ma kukkusin Makoga läbi põranda. Ja üks kümme. Ja jäin kuskile õhku või sinna maa sisse siis tiirlema. Surma ei saanud ja said nagu lõpetult tiirelda. Ja just. Et ma pidin siis nagu uuesti laadima mängu, et klassik, katkise mängu. Ei, seal neid katkiseid momente oli veel, et vahepeal mingi tegelase peadialoogi juures lihtsalt vinis välja nii kuhugi kaugustesse. Vähemalt nende tegelaste näod kõnelimise ajal ei näe välja nagu nad oleksid animeeritud mingi kolmeastase poolt, nii nagu oli Andromedas. Andromedat ei ole üldse näinud ega mänginud, et mul on ta olemas, ma kunagi võissin 3 euroga. No nüüd sul on võimalus minna teise peale, mis on veel parem kui esimene, kolmanda peale, mis on
pisut kehvem kui teine ja siis Andromeda peale, mis on nagu siin kõige all kuskil. Mm-hmm. Mis seal Andromedas nagu peale tehnilise viperduse veel nagu kehvasti on? Nagu lugu ise on ka halb siis, jah. Lugu oli väga, kuidas nüüd öelda, sellest sa ei suhtud ainult ühte maadi nagu ükskõikselt. Mm-hmm. See lugu ei läinud korda, need panused ei olnud üldse nii suured. Ta oli üritatud nagu suureks ajad, et sa justkui oled see Pathfinder ja leiad, nimetatagi oli vist Pathfinderid. Mm-hmm. Et sa avastad uusi planeete ja kunagi nagu hoolin, nagu kelle vastu sa võitled ja miks sa võitled, sa nagu lähed edasi nagu mingi RPGs põhimõtteliselt. Mida ma üldse ei oodanud Mass Effecti mängust, ma ootasin, et ma olen nagu investeeritud mingisse karakterisse või loosse. No, aga karakterid oli ka tehniliselt nii katkise välimusega ja tekst oli nii loll, dialoog oli nii loll. Mm-hmm. Ja seda oli nagu võimata tõsiselt võtta ja kogu see loor, mis hoiab üleval tõsiselt võetavad lugu, see oli kadunud lihtsalt. Mm-hmm. Kas ma saan õigesti aru, et Mass Effectis on see võimalus ka, et sa dialoogidega saad nii-öelda ennast nagu halvaks ka siis nii-öelda teha või? Et sa oledki siuke sitakott ja niimoodi, okei. Okay. See ongi see, mis oli Paragon, jah? Ei, Paragon on see, et ta annab... Paragon ja Renegade. Renegade, jah. Et sa saadki olla, su mõte ja eesmärk, mida sa saad saavutada, teeb samaks, aga see, kuidas sa seda lahendad, sa võid teha seda ilge pasakotina. Mm-hmm. Okay, inimestele molli enda. Paaril korral ma jah, sain seda nii-öelda Renegade'i punkta sain ka, aga lõppkokkudes oli ikkagi Paragon oli põhjus. No jah, mina mängisin omal ajal teda ikkagi hea inimesena, et ma mõtlen, kui muusti nüüd mängima hakkan, siis ma olen räige sitakotte ja anna kätte ja kõik suksed asjad. Ei, ma üritin kõigiga magada lihtsalt, et see on kõige täs. Aga mida sa mängust teed? Esimeses teha sa ei saa. Teisimeses ei saa, jah. Teises ja kolmades ma üritasin kõiki panna, aga siis ühel ehkel seal mängu loogika hakkas vaata vastu, et kui sa ühega oled, siis teisega ei saa enam, mis ma olin kurb. Monogaam, jah. Ma üritsin Jackiga olla, aga ma... Jack oli teises, jah. Jack oli teises, jah. Ja just ma ei saanud Jacki. Ma olen kõrval tegelene vist. Jah. Et ma vist olin Mirandaga ära ja siis pärast selgus, et ma ei saa enam Jackiga. Mm. Ma olin nice Jack siis. Meina see... Jack see... Meina... Jah. Mis iganes see naisi nimi on. Jack Lean. Mm-hmm. No selge. Yeah! Yeah, boy! Rääkides läbi tehtud mängudes, siis mina liitusin selle klubiga, kellel on joon alla tõmmatud Resident Evil Village'ile. Ja see on ühtlasi vist esimene Resident Evil'i mäng, mille ma läbi olen teinud. Üldse? Vau, wow, see on väga suur saavutus sinu poolt. Ja. Ma olen siin meile väga uhked. Tahad sa rääkida mitu paari, siis alus pükse sul... Mis see oli 10 tunni jooksul siis kulus? Ja see mängu sisene counter vist lõpuks jäi kuskil 8 tunni peale. Mm-hmm. Aga no ma mängisin casuali peal, sest minu süda rohkemat ei suutnud. Ja siis muidugi alati oli taustal mängimas mahe hip-hop. Ah, on nii hea lihtsalt. Tegin enda vahenditega läbi selle. Aga üldiselt ma olin väga rahul ja mulle meeldis. Kas, noh okei, okay, see teine post nii-öelda oli hirmus, aga kuidas sa üleend tegelastesse ja kohtadesse suhtusid? Ma ei tea, kolmas oli selline suhteliselt lebo lõppkokkuvõttes. Ja see Heisenbergi seksioon, see natukene venis, aga samas seal on, ta ei olnud nagu samal lebo, noh, nagu selles üleüldises mõttes, et see kolmas seksioon oli suhteliselt avatud tegelikult, et seal mingit sellest väga, väga hirmutamist, aga sellest asja ei olnud, et lihtsalt võitle ja põikle ja lahenda oma istatusi ja värke. Aga seal neljandas oli jah, sellest rohkem jälle neid pimedaid koridore ja muud toredat, aga lõppkokkutes saab alla kirjutada sellele väitele, mida on varasemalt küll ja küll kuuldavale lastud, et peale seda Beneviento seksiooni läheb kõik tunduvalt lihtsamaks igas mõttes. Ja ei ole nagu nii pingeline. Jaa, seda kindlasti. Mm. Ehk ma vaastasin su videot ka. See oli päris karm pealt vaadatud. Mm-hmm.
mitte sellepärast, et sa oleksid halvasti mänginud või sa oleks liiga palju kartnud, see nägi lihtsalt fucking creepy välja. Eriti kui seda voodi all peidus ja see vigurvent tuli sulle sinna tuppa ja siis hakkasid tema jääst ära juhtuma. Ja siis see lifti avamise koht, kus sa kuuled selja taga teda lähenemas, et see vend nägi ikka väga fucked up välja. See oli väga rõva. See on jah, sõike huvitav, aga mulle selles lõpkukutes nagu mulle meeldis see, et kõik need seksioonid olid omanäolised, olid erinevad, et ei olnud mingit kordumist. Olgagi seal need vastased paljudes on samad, aga lõpkukutes ikkagi suudeti kõik seksioonid väga selliseks erinevaks teha. Mm-hmm. Ja lõpus läheb juba nagu jaburaks kogu see lore, mis terved seeriat hõlmab. See on ikka nii loll. Heas mõttes. Mm-hmm. Et jah, Resident Evil 9, antke aga tuld. Aga kuidas see nagu täitsa lõpp sulle tundus? Et need valikud, mis nii-öelda siis kiruta oli mõelnud. Mis peategelasega juhtub? No see tsuke... Ma ei tea, Ethani üle on nagu nii-öelda seitsmendus osas natuke päebus esitatud, et on nagu sõike täiesti lambine vend ja lihtsalt asjad juhtuvad temaga, et tavaliselt on ikka mingid kuredi supersõdurid või noh, nagu sõike eliitsõdurid või eliitsõdurid sugulased ja siis võmmid ja värgid ja aga ma ei tea, just nagu on muutus ka sümpaatseks 8. osa lõpuks. Mulle tegelikult isegi ta 7. juba selles suhtes nagu tema karakteri valik meeldis, kuna ta ei ole mingi politseinik ega mitte midagi, ta ongi täiesti tavaline inimene, kes tegelikult nagu tõmmataks siis kogu selle jama keerisesse, et Ja 8. osa alguses ju tegelikult kuskil kohe dialoogi seest selgub, et ta jäi eri üksusesse sinna treenima. Et teda on treenitud natuke, yeah. et see ei oleks nagu nii imelik, et mingi vend teist korda järjest leiab kuskil pööningult snaipri ja siis hakkab sellega üli täpselt kõmmutama. Mm-hmm. See oli nagu sõike hea. Ja see oli nagu täpne paras kogus, et sul ei ole vaja mingit kuredi 5-minutilist backstoryt flashbacki näidata, kuidas ta kuskil Krisiga trenni teeb. Mm-hmm. See oli mõnus. Mm. Ja, hästi mõnus, et mingi täiesti mega pasad one-linerid olid. See on ka naljakas. See ongi kogu ta karakter, et lihtsalt mingi vastane saab surma ja see on That's right, bitch. Mihi siuke, kui täiesti mõtetu jaur. No ta elas enda emotsioone välja. Need, mis jäid 7. osas kõik välja elamata, siis ta nüüd oli siuke, et said nüüd. Jah. Aga jah, nüüd kui läbi on tehtud, siis ma olen avastamas seda järgmist faasi selle mängu juures, milleks on speedrunnide vaatamine ja erinevate sellaste videote uurimine ja rohkem nagu sinna osta info sisse sukelduda üritanud. Aga Mercenaries? Ma mingi ühe korra vist proovisin. See oli okei. Okay. Mhm. Nagu tegelikult see turistamismehaanika seal mängus on suhteliselt, iga teadekvand on lõpkokkuvõttes. Ma ei tea, kas ma viitsiksin nagu seal lõpmatuseni nühkida. Tõenäoliselt ei ole see mängulad minu jaoks, aga tore, et ta olemas on. Mm-hmm. Kes? Aga mis ta täpselt, ta ongi siis nagu läbi teatud alasid aja peale, ma saan aru. Ja mingi, yeah. Sul mingi, nii palju kui mina mängisin, sul oli 3 erinevat ala ja siis sa üritsid nii-öelda kombot käimas hoida, et vastaseid alistada, siis mingid boonused on levelil, mida sa saad aktiveerida, et ala su headshotid teevad rohkem tämmi ja sa teed shotguniga rohkem tämmi ja siuks tähesid veel. Mm-hmm. Okay. Eks ma teen ka nüüd läbida arvuti peal. Kogu sa oled? Ma olen täpselt sama kaugel, kui ma olin siis, kui ta välja tuli. Okei. Okay. Ja kus ta oli?
see samas selle Castle demo, ei selle Village demo alguses. Ma olen esimest tund aega läbi teinud. Okei. Ma lihtsalt ei ole jõudnud ja maksin hoopis teisi mänge mängima vahepeal ka. Aga ma võtan tunnid ette, ma saan selle Assassin's Creed'i läbi, siis ma teen seda julgelt. Jah, miks mitte? See on väärt mäng. See läheb kirja kui üks mu tänavusi lemmikuid. Top 5 on siis teisel kohal? Top 5 on olemas. Väga, väga sigri. Secret. Pea kohe hakkama paljastama asju. Aga võin siiski juba julgelt vist väita, et Miitopia mu topide küll ei jõua. Tegemist on siis, ma ei mäleta, mis aastal esialgselt ilmus, mingi 2017 äkki või. Igates ta ilmus 3DS-i peale, see on nendel Wii ja 3DS-i nendel maskottidel või no, nagu nendel avatari tegelastel, kelle sa saad ise luua Miidel põhinev rolli mäng 2016 lausa. Vab, see. Japanis vähemalt 2016. Hästi selline lihtsakoeline tundus, ma tegin mingi paar tunnikest, suur osa kuulus sellele, et sa saad seal valguses hästi palju tegelasi luua, kui sa tahad, et kes on mingis külas, keda sa aidata saad ja kes on need tegelased, keda sa enda rännakutel kohtud ja siis ühel hetkel saad värvata endale veel kaaslasi. Ja kõiki neid tegelasi saad täiesti nullist luua, siis ma paljude puhul nagu nokitsesin seal, lõpus ma ei viitsinud, siis ma ühe tegelase laadisin netist alla ja siis ma vaatsin, et seal on ka hästi palju veidreid asju, ala mingi Scooby-Doo, kelle ma lõpuks valisin, siis mingi Adventure Time karaktereid on loodud seal igasuguseid. Kunagi oli mingi Polygon artikkel ka, vist, kus näidati vabšee mingid kõige crazymaid asju, mida selle karakteri loojaga teha saab. See on nagu tegelikult suhteliselt mental. Aga jah, mänguna on ta siuke okei, käid kaardil mingites seksioonides ringi, see nii-öelda klassikaline nende nii-öelda suvaliste võitluste genereerimine käimi nõnda, et sa lihtsalt tegelased jooksevad automaatselt mingi riba peal ja siis teatud ajad aga tulevad vaenlased ja siis on käigupõhine võitlus. Nagu jõhkralt lihtne, kuna ta on lasekas ja sõike vähemalt veel pole sellist tunnet, et oi, et see oleks väga sõike rewarding. See, et see aeg on väärt panustamist. Ei tea, aga samas nagu ta näeb naljakas välja ja lugu, mis seal alguses lahti rullab, aga on ilgelt jabur. Sama juustune kui Resident Evil Village, ainult et teistel põhjustel tuleb mingi õel koll ja siis varastab inimeste näod ära ja paneb need koletistele külge. Siis sa võitled koletistega, et seda nägu tagasi saad. That's mental shit. Ma ei tea, see tundub nii lamp mäng, et... See on täielik sooduka mäng. See ei ole täisraha mäng kui kindlasti mitte. Aga samas nagu, I don't know, äkki läheb veel paremaks. Mängin edasi seda kindlasti veel nii, et veel on, vara on maha kanda. Okei. Need olid minu mängud. No selge. Ma olen jah seda vrähtavate truidset edasi teinud, ei ole veel lõpuni jõudnud. See mäng ikka suudab üllatada, et ma arvasin, et ma olen päris kaugel juba ja siis tuli seal üks missioon, mis ütles, et näed, siin on truidide nagu selline kultus. Ja näed, siin on mingi 8 vanti, kes on maha vaja üles leida ja ära tappa. Ja see on mingi, te lihtsalt võtsite see sama kaltiste leidmine, mis oli siis Valhallas nagu põhiosas, panite siia, aga vähendasite mingi 40-50 pealt selle siis 10 peale, et ma pean sama asja tegema. Kõiki ei pea muidugi üles leidma, aga väitis mulle, kui ma kõik leian üles kõik ära tapan, siis ma saan mingi druidide mingisuguselt tädilt mingi
päikeserelva , et mul on sihuke tunne , et ma veits vist teen selle ära , et ma tahan näha , mis relv see on . Mis asi see on tegelikult või ? jah , ma ei taha guugeldada ka , ma tahan . ei , ma mõtlen kogu see struktuur , vaata , et sul on nagu need väiksemad tüübid , et jõuda nagu kõrgele tippu . see on literaal anime plott lihtsalt . jah , põhimõtteliselt küll jah . aga õnneks ütleme , see kultuse liikme nagu , liikmete leidmine on põnev siis , kui neid on vähe . ja igaühe kohta on nagu mingi vihje , kus ta võib asuda . mis tegelikult tähendab seda , seal on kirjas , nad nägid seda tüüpi kuskil peol mingis linnas  mis tegelikult tähendab seda , et sa lähed sinna , linnas kõnnivad ringi sõdurid , keda noh , see Eagle Vision näitab siis punaselt . noh , sa lähed sinna , hakkad ühte tapma , kõik reageerivad sulle , hakkad neid tapma . siis ühel hetkel saad aru , et aa , see on minu sihtmärk , mäng ütleb sulle , tapad tema ja tuleb minema . ehk siis see on see , et sul ei ole vaja mingit stilti teha , et otsid ta üles salaja , lähed sinna lihtsalt ühele tüübile kirvega näkku , vaatad , kes reageerib , et aa , seal ta on , tapad ära . ja sa pead seda alati confirm kill'i tegema , aga see on nagu jumala loll . Kuna , kui sa kill'i confirm'id , läheb kõik aegluupi . mis tähendab seda , et ma lihtsalt hakkasin jumalt seda tegema . kõik läheb aegluupi , mingid vennad on minu ümber , hakkavad kirvestega lööma , kõik on aegluubis , need kirved ei jõua minu poole sellel hetkel , et see on päris loll on seda pealt vaadata . et noh , mäng üldse lubab seda teha , et sa ei pea piirkonda enne nagu puhastama mm-hmm. . ja natuke ma olen õppinud selle esimest korda Valhalla nagu seda ilu hindama . Valhallas endas ma nagu ei tajunud seda , et mingi väärt suurt kaunis maailm oleks nagu loodud , ta oli kaunis küll , aga ta oli tüüpiliselt kaunis , ütleme nii . aga nüüd seal Iirimaal natukene , kui sa druididega seal ringi aeled ja semmid ja ringi jooksed , siis seal , kuna see maailm näeb üha rohkem välja nagu siis koletiste ja siis sõtade poolt laastatud Velen Witcher 3-s , siis see on natukene see mingi iseloom hakkab välja kasvama . ja kui sa oled kuskil kõrge mäe otsas , künka otsas , mingi torni otsas ja siis see neiu , keda sa tahad seal kohe magatada , seal mängib seal , jaa . ta mängib seal , ühel hetkel saab ka tegelikult , jah . Waterfallis või selles , mis see , kose vees . mis tegi kõige nagu , Odysseis olid seksitseenid okeid , selles mõttes nad olid maitsekad tehtud ja okei okay.  aga Valhallas lihtsalt ei ole vaeva nähtud , täiesti uskumatu . kõik on välja skipitud , seda midagi ei näidata üldse . ja kui sa selle laulikuga seal hakkad aelnema , seal kosel , see on lihtsalt , nad on nagu võtavad nii-öelda paljaks ennast ja on lihtsalt nagu teie rinnahoidjad ja aluspüksid on jalas . kõnnivad vette , aga nad kõnnivad vette niimoodi , nagu vett poleks . saad aru , nad kõnnivad ringi niimoodi , nagu tavalised NPC-d kõnnivad ringi tänava peal  ehk siis see näeb nii veider välja , nad lihtsalt kõnnivad ja vestlevad omavahel niimoodi , et vesi on kaelani . kõnnivad vees ringi ja räägivad omavahel juttu . see näeb nii loll välja lihtsalt , et natukene võiks mingi panus või mingit tööd võiks natukene sinna alla panna mm-hmm. . ja siis kui see laulik ka , lauliku laul on hästi tore ja ilus ja kaunis , jääd seda kuulama , siis hakkad märkama , ta suu ei liigu kordagi . mitte kordagi , nad isegi feigi seda , et korraks liiguks suu . lihtsalt nonstop ei liigu  see oli ka väga suur pettumus , laul ise oli nagu tore . aga natukene jah , ma olen hakanud märkama seda maailma elu , et kuna see FOV on nii äge ja throw distance on nii hea ja siis sa nagu hindad nagu seda , et sa oled mingi jumala kaugel kuskilt mägedest ja sa näed kuskil väga kaugel mäe otsas torni ja sa näed seal varesid lendamas , et sihukene detailsus ja eriti kui vihma sajab ja keegi taustal laulab , et üksikud momendid on ilusad , aga muidu ta on tüütu , ta on igav ja ta on tüütu ja enesekordamine , ehk siis Ubisoft in a nutshell põhimõtteliselt mm-hmm. . Polegi ammu meie Ubisofti põhiarmastajast midagi kuulnud , vaata . Egert või ? Ei . jah ? Kriitik oli ka vist või ? Kriitik , kes alati pani puid alla siis Allanile selle eest , et ta Ubisofti pani puid alla . Ubisofti spetsialistile . jah , kriitik , me igatseme sind , tahame sind veel kuulda  aga jah , Valhalla on praegu selline , ootage . Ma mõtlen nagu samas seda , et sul on nii palju paremaid mänge , mida mängida ja sa mängid Valhallat mm. . Sul on Resident Evil võtta kohe sealt samast kõrvalt . mul on Resident Evil võtta , mul on Mass Effect Legendary Edition võtta , mul on Days Gone PC võtta , mul on Metro Exodus Enhanced Edition võtta , mul on Cloudpunki DLC võtta  ja ärme unusta Metal Gear Solid 5-te mm-hmm. . ja , et kui ma pensionile saan , olgem ausad , Eesti mees ei jõua pensionini , ehk siis
kui mind lahti lastakse kunagi , siis ma saan mängida. No sul vahepeal ju... Ragnar, mõtle niimoodi, kui sa kohe mängima hakkad, siis sind lastakse lahti. Win-win. Jah. Oota, kuidas see win-win? Ei pea ootama, et sind lahti lastakse, et sa mängima saaksid hakata. Jaa, täpselt, jaa. Et ma olen valmis seda ohverdust tegema, Metal Gear Solid 5 nime. Ei, lihtsalt selles suhtes, et kõik see aeg, mis sa nagu kulutad, see mingi 70 tundi Valhalla peale, et siis... See 80. Läks, no 80, et selle aja peale sa oleks jõudnud juba Mass Effect ühe läbi teha, kahe läbi teha. Mass Effectiga pole nagu nii kiire, siis ma olen nad ammu juba läbi teinud selles mõttes. Village oleks jõudnud läbi teha. Ja tõsi, Velitsi puhul ma kaasin, et ma kohe ta pooleli jätsin. Eks ma üritan. You have parand. So much more to play. So much more. I have so much more to offer. Ütle veel, et vähe oleks mängi. Siis sa võid PlayStation 4-le võtta Shin Megami Tensei 3 näiteks. Ma tean, mõnda siin neid sõnu. PlayStation ja 3. Ja 3. Mõnda ka. Näiteks. Jah, neid ma tean. Ja Shin Megami, seda ma olen kuulnud. Võt siis. Tundub, et need olid mängud sel nädalal. Jah. Selge. Enne veel, kui me uudiste juurde liigume, siis... kes veel ei ole kuulnud seda iganädalaselt, siis meil on YouTube'is selline nupuke nagu Join. Sinna vajutades saate toetada meid, meie tegemisi, saate sündi. Ja muidugi ligipääsu mustale materjalile, kas siis selle podcasti mustale materjalile või erinevate videote omale. Sellele nupule on vajutanud juba Kadri, Mihkel, Heiki ja jutlustaja X. Aitäh teile! Aitäh teile! Level1.ee, sealt võite leida artikleid, praegu pole seal midagi rohkemat esile tuua peale Lauri Resident Evili arvustuse. youtube.com/level1.ee, rohkem hetkel ei ole sealt midagi rohkem esile tuua peale Resident Evil Village video ja antud podcasti. Ning mängud, mis kahe podcasti vahel ilmuvad, World's End Club Switchi peale ning Wonderboy Ashine Monster World PlayStation 4 Switchi peale 28. mail. See järel esimesel juunil tuleb oi blin kui palju asju Virtua Fighter 5 Ultimate Showdown PlayStation 4 peale, mis on üks siis PS Plusi mängudest. Necromunda Hired Gun PC, PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox One ja Xbox Series konsoolide peale. World of Warcraft Burning Crusade Classic PC ning Ghosts and Goblins Resurrection PC, PlayStation 4, Xbox One peale ja Stonefly PC, PlayStation 4, PS5, Xbox One, Xbox Series XS ja Switch. Ja nüüd esimene juuni, siis on meil veel natukene ka 3. juuni peal asju, Hokko Life Steam Early Access PC peal, Open Country PC, PlayStation ja Xbox One ning 4. juunil DC Super Hero Girls Teen Power Switchi peale, kõik ootavad seda, ning Sniper Ghost Warrior Contracts 2 PC, PlayStation 4, Xbox One, Xbox Series X ja S, see oli 4. juuni, sellest nimekirjas puudus PlayStation 5 versioon, mis oli ainuke versioon, mis teatud tehnilistel põhjustel edasi lükati. See on nii naljaks, et ainult ühe nagu Sony konsooli peale ei tule. See sükkast asja vist tihti leia. Uvitam, ma saaks aru, et nagu 4 peale ei tule, aga sul ei tule 5 peale see. Neil olid mingid spetsiifilised DualSense omadused, mis mängu kuidagi pekki keerasid. Nii tea. Ei tea, jah. Mul see esimene kontraks on isegi ostetud mingi aeg, et ma olen selle see heidestud. Vist, jah, vist oli, jah. See oli mingi tühiste eurotees, kui me eksi. Et ma olen sellest palju kuulnud, et on hea kanam tegelikult. Peaks ka, kuigi ma ei ole isegi 3 läbi teinud, see on mul olemas. Teine oli nii keskpärane, et mul ei olnud, esimene ja teine olid nii keskpärased, et mul ei olnud 3 vastu mingit huvi enam. Ja siis pärast hakkate rääkima, et ikkagi on hea. Mulle esimene väga meeldis, oli täpselt õiges koguses keskpärane. Mul on Sniper Elite 4 siia läbi tegema. See on okei. See on okei.
aga mis veel on okei, on võib-olla see, et Valve võib-olla ehitab või noh, õigemini teatavalt on see juba kinnitatud või vähemalt Ars Technica allikate poolt, et Valve ehitab endale kaasaskantavad Switchi laadset mängude mängijat siis pihukonsooli lihtsamas mõistes. Ja siis see jooksutakse paljusid Steam'i mänge Linuxi peal. Selle kohta ma ütlen seda, et vaadates Valve'i riistvaralist edu, siis võib selle juba eos aasta kahe pärast prügikasti kirjutada. Ei, kuidagi, ja ei saa, see on see järjekordne asi, et esialgu tundub oi kui tuus ja siis ühel hetkel hakkad Steam'i nende seilide ajal vaatama, et oi, 5 eurtsiga saad selle tellida endale. No ütleme niimoodi, et isegi tegelikult need, mis need kunagi olid, need tatsid konsooli teha ka seda kodukonsooli nii-öelda, et idee oli väga, väga lahe, aga ma, neil kuidagi kas see jõud rauges või, nagu, või ei osatud nagu maha müüa seda või mis teema nagu oli. Et noh ja pult oli siuke, idee oli äge, teostus oli nii nagu ta oli. Eelikult seda ju kiideti mängijate poolt siiski. Mulle pult isegi sest meeldis, no, sest ainukene pult, millega sai normaalselt strateegiamänge mängida. Ja ma just tahtsin öelda, et see nagu strateegiamängurid olid need põhilised vennad, kes kiitsid seda, et paljude teiste mängude puhul see oli nagu okei, okay, et best. Aga jah. Ja noh, Steam Link ju sai ka end of supporti ja nüüd saad vist, ma ei tea, mingi appi kaudu seda Steam Linki teha. Et eks näis muidugi, noh, vaadates Switchi edu, siis äkki see kaasaskantav mänguarvuti on siis ka siuke, mis arvutimänguritele nii-öelda õigesse punkti vajutab. Tea, jah. Natukene tausta juttu sellele veel, et märgati Steam'i koodis sellist asja nagu SteamPal ja mis siis asendas varasemalt leitud koodnime Neptune ja Neptune Optimized Games, mida siis juba toona spekuleeriti, et see on midagi uut. Ja siis meenutati ka seda momenti selvist mingi mõnda aega tagasi, kui Gabe Newell kuskil Austraalias või Uus-Meremaal, kus ta meeldab praegu. Mis Uus-Meremaal on ta? Kuskil mingis võimlas antis mingit, rääkis midagi, siis keegi küsis talt, kas Steam jõuab konsoolidele või midagi siukest ja siis ütles, et jah, et oodake, et meil on midagi töös, aga te ei arva ära, et mis see on. Nagu, mulle meeldib see, et Steam'i nagu, või noh, üldse Valve nagu suurimad asjad tulevad küll bossi ja kõige tuntuma inimese käest, aga see tuleb alati kuskil väga X kohtades, mingi Uus Meremäe võimlas, Austraalia mingi peldikus, see ei ole kunagi mingisuguses Gamescomil või E3-el, see on alati mingi täiesti X kohad, kus keegi ei oota mingit suurt uudist. Et see on tore selle mõttes, jah, miks mitte? Ei tea, kas selle uue käsikonsooliga tuleb ka Half-Life 3 välja. See oleks nii tore, kui ta on eksklusiivselt sellele konsoolile loodud Half-Life 3. Siis kogu maailm lihtsalt nagu, ma ütlen, teeks lihtsalt teede jossa rünnaku lihtsalt ainult Gabe Newelli nimel. Aga ilmselt seda ei tule mitte kunagi. Mul on tunne, et selle, kui see Valve'i pihukonsool peaks nagu reaalsuseni ka jõudma, sellepärast, et noh, et tihti ju arendatakse asju, aga need ei pruugi ilmtingimata nagu ilmavalgust reaalselt näha. Ja canceldatakse ära, et kui see peaks nagu juhtuma, siis mis see nagu edu võti võiks olla. Mul on nagu selline tunne, et Switchi puhul mängivad rolli muidugi need klassikalised Nintendo seeriad, see, et on kuidagi lihtsakoeline.
kui ma mõtlen nagu Valve'i ja Steam'i peale, siis ma automaatselt loon seoseid PC-ga, mis ei ole lihtsakoeline asi. Jah, ma mõtlengi just seda ka, et vaata kõik need mängud, mis seda hakkavad jooksma, need peavad olema optimeeritud siis ainult sellele riistvarale, sest muidu see tähendab seda, et sa hakkad mingit Metro Exodust raytracingu versiooni seal mängima, su aku nagu väga pikalt ei kesta. Või see, noh, mis iganes, et sul see nagu Steam'i UI peab siis olema ka vastavuses selle nagu võimekusega, mis sul masin on, et sul ei ole hiirt ja klaviatuuri seal küljes. Ja et mis ta nagu edasine point on, et kas ta hakkab samamoodi olema see, et sa saad ta teleriga ühendada, sa saad noh, nii-öelda suure ekraani peal mänge mängida või... Selles Ars Technica artiklis vist oli mainitud, et sa saad USB-ga selle arvutisse ühendada. Nii tea. Aga jah, millegi pärast on siuke tunne, et see on järjekordne siuke prügikasti kirjutatud projekt. The Steam Pal Switch-like properties will include the option to dock to larger monitors via its USB Type-C port. Ehk siis sul peab olema ikkagi vastav ekraan, kuhu sa saad seda. Tega jah. Või siis jah, nende, mis igane Thunderbolt to HDMI junnidega möllama hakkama, et see ei tundu nagu juba EOS juba väga läbimõeldud projekt, et on jah, mingi teeme, meil pappi on. Nagu, et teoorias ei ole see nagu väga selline uudne asi ka, et ju see Alienware kuulutas mingi eelmisel aastal välja selle eriti nilbe disainiga, mingi see YouTube'is populaarsus kogunud ka mingi handheld arvuti, millega sa saad enam vähem isegi midagi mängida. Ja kõik need näevad nii kuredi oksed välja. See on nagu kõige kohutavam. Et see on jah, selles suhtes... Noh, ütleme niimoodi, et Valve'il need ideed on alati head olnud, aga see innustus ja see, et nad nagu panustaks siis sellele, see on nagu suht nulli lähed. Täpselt ongi see, et visatakse mingi asi sulle letti ja näed ostanud. Ja siis tehakse pärast imestunud nagu, et oi, ei müüdki. Kredi Steam Machine oli ikka fantastiline projekt. Tegi mingi 11 erinevat versiooni sellest ju. Nii palju oli neid. Noh, küll, seal oli ju kuredi mitu erinevat teeri, need alustasid kuskilt odavast madalast ja kerksid üles poole. Ja. Ma mäletan, et Alienware üks masin oli, noh, siuke nii-öelda pisikene karp oli siis Steam Machine. Aga et mis need teised tegid seal, seda ma ei tea. Steam Machine oligi ainult mingi 3 aastat. 2015 oli välja ja 2018 enam ei müüdud. Rip. Jah. Cool. Isegi see Steam OS oli siuke asi, et see vist siiamaani on beta staatuses ja seda ei ole arendatud. Isegi kasutas Steam'i mitte kunagi selle Big Picture formaadis ja... Fuck, see on ka asi, mis eksisti. Jah. Kui sa võtad Steam'i selle Big Picture'ist lahti, siis see näeb välja nagu OS põhimõtteliselt, aga see on nii tülikese mõte, et ma kunagi kasutan. Ma kunagi proovisin see, vaat sinna Steam Big Picture'isse või noh, see Steam OS, mis oli, seal oli isegi veebibrauser sees. Fakku halb, see oli lihtsalt, see oli mingi laiali venitatud junn, et siis kui sul pikem tekst oli, siis see oli seda väga, väga huvitav lugeda, et sa pidid vahepeal kõrvale scrollima, et teksti edasi näha. Ars Technicas käiaks aga välja teoori, et mis võib olla nagu siuke, mis võib nagu Valve'i kasuks nagu mängida, siis on see, et Switch'i laadseid PC-de turg ei ole nagu nii ülekülastatud, nagu seda oli Steam Machine ajal arvutatama. Ei ole veel nii palju selliseid masinaid nendel PC-sid. No jah. Eks näis. Ei tea, no jah. Kunagi tundus nagu see idee, et arvuti mängud, aga nagu põmst nagu konsool
tundus nagu kuidagi lukratiivsem ja kuidagi intrigeerivam kui nüüd. Seda küll, jah. Kokkuvõttes. Ütleme, et kokkuvõttes ajal või valeta ja väga entusiastlikud sinna nagu peale lünnata ei saa hetkel. Kui nad müüksid järgmist asja Half-Life 3 aega, siis see ilmselt oleks päris edukas. Jah. Aga selle peale miski pärast ei tule. Jah. Tuli vahel korra meelda, et nad ju isegi tegid VR-i peakomplekti, et mis sellest saanud on. Steam, mis see oli? Steam VR lihtsalt. Mis see oligi, jah. Jah, see peaks olema siia mani, üsna tegus esi. Steam VR headset, Valve Index. Jah, Valve Index. Jah, just. Rääimegi. Pole kuulnud sellest midagi. Aga liigume järgmise asja juurde, mis on ka asi. Siia lõppu lihtsalt see, et võid ju teha Switchi, mis on tegelikult PC, aga Switchi kasuks räägib see klassikaline Nintendo maagia, mis tahes tahtmata on siiski asi. Seda kindlasti. Tahtmata on asi ka Netflix, millega me paljud meist igapäevaselt kokku puutuvad, ja kui senimaani on Netflix pakkunud filme ja sarju, siis tulevikus võib-olla hakkavad nad tegema ka interaktiivsemaid elamusi, ehk siis videomänge. Kas on täpselt räägitud ka juba, et mingid kindlad mängud või... Ei ole. See on ainult nii-öelda kuulujutud tasandil hetkel. See on kõik on täpselt see, et üks allikas väidab, et see nii on. Netflix ise ametlikult midagi öelnud ei ole. Nad on nagu suunurgast poetanud mingid infokilde. Aga üks asi, mis jah läbi käib, on päris huvitav, et nad hakkavad siis oma kasutajatele pakkuma nagu mängude kogumike. Umbes nii, ma ei tea, nagu Humble Bundle pakub põhimõtteliselt kogumike, aga mitte nagu... Okay. Mingi allahindusega, aga lihtsalt, et mingi bundle antakse välja. Tuuakse näiteks nagu Apple Arcade pakub. No Apple Arcade ja Humble Bundle on kaks täiesti erinevat asja. Apple Arcade on ikkagi sulle teenus. Halb näide selles mõttes, jah, aga no mõte on sama selle koha pealt. Et sa maksad siis kuutasu, ma ei tea, kas on siis see, et sa oled nii maksad kuutasu Netflixi eest ja see on lihtsalt nagu sinna sisse pandud või see tuleb eraldi platform, mis on pooleldi selle olemasele platformiga ühendatud. See võib väga vabalt olla see ka, et vaata, sul tuleb lihtsalt nii-öelda see üks aste siis juurde, et sa maksad, mis iganes. No praegult on see kõige vingem pakett, on vist 12 € kuus, et siis ala ongi mingi 20 € ja siis saad selle mängu osa ka kaasa või... Või siis saad odavama paketiga ka, aga et mänge lahti lunastada, pead sa vaatama teatud arvu tunde mingit seriaali. Mida sa kunagi vaadata ei tahtnud tegelikult. Ja. Just. Eks ka päris hea. Aga ei, see mõte on tegelikult täiesti aru saadav, et neil ju nii palju on filme, vähem pigem on seriaale, mis on põhinenud mängud, Resident Evil, Dota, Lolli, see seriaal on tulemas animatsioon. Castlevania täpselt ja neil on veel Witcher muidugi ja nii palju erinevad asju. Ja Netflix raha on selles mõttes, neil on täiesti suva. Vaatame, kas on Army of the Dead ja Zack Snyder. Ma olen täiesti veendunud, et kui Zack Snyder pitchis Army of the Deadi Netflixil, siis Netflix ei kuulanud ühtegi sõna, sest ta kirjutas samal ajal tšekile 200 miljonit, okei, see oli 100 midagi. Ja andis selle raha tee ära ja siis film sai valmis, siis mingi, mis see on. Aga ma üldse ei imesta, jah, selle koha pealt. Nad on vallutanud filmi ja seriaali maailma, nüüd on aeg vallutada siis videomängude maailm. Ja nad siis mõista ka, et hakkavad ostma siis kokku nagu indie studiote tooteid ehk siis mänge. Põhimõtteliselt sama, mida Epic Games teeb. Ehk siis, aga see on jälle küsimus, et mis platformi kaudu, kas see on siis läbi Steam'i, kas nad hakkavad pakkuma nagu itch.io pakub, et sa saad selle Excel enda kohe otse nagu alla laadida minna, kui koogis saab kodukalt. See on väga hea küsimus, kas see platform on siis nagu uus Steam, kas on nagu uus Epic Games. Ma ei tea, mul on väga raske näha, et nüüdeks sellega nagu, ei, nad saavad sellega kindlasti hakkama, aga mul on sellemalt raske näha seda, et nad hakkavad kellegi koos midagi tegema. Nad ei hakka Steamile maksma mingi, et nad teeksid nendega koos midagi.
pigem nad teevad ikka oma asju. Ma arvan, et nad hakkavad tegema eksklusiivselt ainult FMV mänge. Just nagu Bandersnatch oli ja see kuredi issand jumal, mis oli Last Ride äkki või mis iganes. Ja muidugi siin vahel tuletate meelda ka, et ju see Telltale Games pidi ju Saints & Ninja mängu tegema näiteks siia koos. Enne kui Telltale Games kõik ära kadus sellisel kui nagu enne oli. Eks siis see näitab seda, et neil on need plaanid juba ammu olnud videomängi teha. Et enne oli mõte teha teistega koos. Nüüd on ilmselt see, et nad ostavad ise endale kokku kedagi või midagi ja teevad ise kõik nullist, et miks mitte. Neil oli ju Netflixis oli vahepeal see... Minu arust oli nagu eksklusiivne versioon sellest Telltale Minecraftist. Ja, mis oli see nii-öelda vaadatav interaktiivne versioon nagu see Black Mirror Bandersnatch. Ma ei ole siiamani neid testinud, aga ma siiamani ei tea, kuidas asi töötab. Ma ei ole siiamani nagu Bandersnatch peale ikka pannud. Teleka puldiga või mis iganes asjaga siis... Ma läbi PlayStationi vaatan, siis ilmselt PlayStation puldiga saab midagi seda valida teha. Avad vetsukse, kas lähed number ühele või number kahele, vajuta klafile nüüd. Nüüd ma lähen vaatad filmi mingi. Quick time event. Kunagi mäletan, Futuramas oli ühes episoodis, kes iganes see kuridi kuldne robot oli, kes oli nagu mingi filmistar. Ja siis oli ka täpselt samamoodi, et kinos sai teha nagu valiku ja siis valikus oli, et kas tahad pingelist märulit seeni või tahad, et peategelane teeks enda nagu paperimajandus siin. Siis kõik valisid number ühe, ehk siis märul, aga ikka tuli number kaks. Who chose number two, doing his taxes? Aga see kõik on tuleviku muusika täpselt samamoodi nagu on tuleviku muusika see, et Sony tahab PlayStationit sotsiaalsemaks muuta. Mis tähendaks siis seda, et hakatakse rohkem oma enda sarju või mänguseeriaid mobiilile ja koostööid erinevate platformidega. Ja rohkem filme ja teleseriaale ja kõike sellist. Sõnaga kõik tahavad lihtsalt raha teenida veel rohkem. Ja see filmide teema see on ja õhus praegu olnud, et sealt tuli infaga välja, et mingi God of War'i filmi ei ole töös. Aga me teame, et neil on see uus Resident Evil tulemas ja... Ei, see oli Netflixil. Ja see oli selle, okei, Resident Evil ei ole seotud, jah, see on selle Paul W.S. Andersoni studio. Aga Uncharted on ja Uncharted esimene pilt tuli ka välja, me võime sellest pärast rääkida, kui halb see oli. Et jah, selle mõttes see tulevik on neil ja tõesti nii-öelda sotsiaalne ja ma tahan näha, mida nad mobiilid tegema hakkavad. Neil vahepeal oli see mobiili teema. Mis see oli see mingi... See oli üleüldse... sa mõtled nagu neid eraldi mänge, see kuridi fucking Planet of the Apes ja see mingi Hidden Agent, mis iganes. Et teleka peal nagu mängisid, PlayStationi peal nagu mängisid seda mängu ja siis mobiilis on nagu tegi valikuid. Minus probleem oli see, et neil olid suhteliselt pasad. Jah, need olid... Ei, Planet of the Apes oli okei, aga see Hidden Agenda oli nagu meh. Hidden Agenda oli igav, Planet of the Apes nägi rõlge välja lihtsalt, nagu mingi PS2 graafika, mis nelja peal. Ja see on hea kriitika tegelikult, jah, sest filmid nägid nii head välja, siis sa võtad mängukette ja mõtled, aah, sa aastas me oleme. Sul on kõrredi tehnoloogia, mis lubab ekraanile manata maksimaalselt 3 affi korraga. Jah. Jim Ryan ütles, et PlayStation has a huge catalog of diverse first-party IP that can transition to smartphone gaming and complement our AAA games or live service games. We are exploring the mobile market with some wonderful PlayStation franchises, so please stay tuned. Nad saavad mobiiliga katsetada, et äratada ellu mõningaid seeriaid. Millele nad pole ammu armastus näidanud ja millele nad enam ei julge armastus näidata, sellepärast, et nad ei tea, kas need oleksid edukad, kui nad teeksid mingid suured
80-eurosed mängud nüüdsest. Noh, mobiiliturg selles suhtes on parem valik, et sa saad ju mis iganes 4 euroga selle müüki panna ja kui sul, mis, ma ei tea, no, 100 000 inimest juba ostavad, siis on ju päris hästi. Ei tea, jah. See tuletab muidugi meelde seda perioodi mängutööstusest, see võis olla ka sinna kuskile 2010. Kanti jääv, kus igal mängul pidi olema mobile companion app. Yeah, see oli vist nagu selle eelmise põlgkonna algusega, kus tuli ka mingi Dead Rising 3-l oli sul eraldi app, et saaksid mingid asju teha ja Divisionil pidi olema eraldi app alguses, mis vist ära canceldati lõpus. Ei, see vist isegi oli täitsa, aga see oli ju ka Call of Duty del. Ma olen, Ghostil vist oli isegi reaalselt mingid kaarti näitas sulle. Ja seal oli jah, mingitel asjad olid nagu kaardid, et see oli nagu see second screen experience. Siis kui inimesed arvasid veel, et Wii U on nagu trendilooja, sellest saab hit. Ja nüüd mobiilimängi enne tehti nii ammu juba, Splinter Cellile ma mäletan, et olid mobiilimängud ja Prince of Persia. Et see on jällegi, kõik vana on uus, ütleme nii, et üldse imesta. Et see Ratchet & Clankist tuleb näiteks siis, põhimõtteliselt kui väga lihtsalt kokkuvõtta, see tähendab tegelikult siis seda, et lihtsalt näiteks tuleb Ratchet & Clank mingi 10 välja, samal ajal tuleb see siis ka Sony, kas see on siis Sony smartphone'ide läinud või? Ei usu, see oleks nagu kuidagi rumal. Piirata, jah. Ja siis samal ajal tuleb siis komponent. See on Sony smartphone. See on näe küsimus, vahel tegid küll midagi vahepeal. Ma ei pöörad selle vägevalt tähelepanu. On kodus täiesti olemas siuksed asjad. Ei ole üldse halvad telefonid tegelikult. Sony telefonide puhul ei ole miinuseks see, et nad on halvad, vaid on see, et nad on liiga kallid. Aigus hea, Sony Ericssonid olid kunagi ja ei, Sony Xperia on täiesti asi veel. Kunagi oli lihtsalt Ericsson. Those were the times. Jah, Alcatel oli ka kunagi. Siia maailm vist. Ei tea. Ei tea, jah. Jah, ühesõnaga tahavad laieneda. PlayStation Plusil vist läks hästi, et selle need kasutajate numbrid on kasvanud jõudsalt. Seegi, jah. Mhm. Last of Us on ka kasvanud juhtselt. Poole võrra lausa. Jah, Last of Usi kaadrisagedus on kasvanud. Sony andis teada, et või noh, Naughty Dog andis teada, et hei, mäng sai patchi ja nüüd on võimalik 60 kaadrit sekundis mängida seda. Kaadrisagedusega. Proovind, ei ole. Ei jõudnud. PS5 peal uuendus ühesõnaga. See on väga oluline mainida. Aga öeldi, et see ei jää ainsaks uuenduseks, et neile väga meeldib see, mida PlayStation 5 pakub ja tahetakse neid endast nagu seda kasulõigata tulevikus veel ja veel. Mm-hmm. Et siis kus Tsushima saab ka võibolla ühel hetkel? Või sai juba või saab saama? Aga ei, ma vaatasin neid YouTube'is sai neid videod vaadatud õnneks, et kuna mul on 4G kuvar ja 73 hertsi, siis ma saan nagu näha seda vahe. Vahe oli jah märgatav. Mängimisel on see muidugi rohkem märgatav. Eriti, mis ma enamus inimesed Digital Foundry ütles ka, et kiiruse vahe, sujuvuse vahe, kaamera liikumine, tegelase liikumine, kõik on nii mõnus. Aga mida ma panin tähele ja need artefakte ma enne ei märganud, kui ma PlayStation 4 peal seda mängisin, eriti kui nad eksponeerisid seda sinna Seattlesse saabumis, kus nad selle Elli ja see hobusega seal metsa vahel sõidavad ringi. Ja mis sa, kuidas sa ütled? Ei, ma räägin, ma ei pea seda naissilmas, ma pean seda hobussilmas. Mis selle naisi nimi oli? Tiina. Tiina, jah. Tiina, jah, täpselt. Oli näha seda, kuidas need ei ole otseselt nagu pop-innid, need on nagu metsa vahel oli näha, et oksad nagu mitte ei teki need, aga natukene muutuseid. Ja minust seda enne ei olnud, et minust on see 60 fps siis ülemine, tekitab mingisugused visuaalsed artefaktid, mis tekivad siis, kui sa sinna keskkonda satud ja midagi laetakse sisse. Et neid oli rohkem märgata. PlayStation 4 versioonis ma need asju ei märganud.
et noh , see on arusaadav , sest see 60 peale minek ei ole lihtsalt nagu suvaline patch , et see on ikka suur töö tegelikult . seda küll , jah . kõik animatsioonid , mis enne lukus 30 peale , Bloodborne'iga oli samamoodi , kus see , kui need fännid siin vahepeal tegid seda 60 peale , oligi probleem , animatsioonid on lukus 30 peal , vahevideod on lukus 30 peal , neid oli väga raske tõsta , et ta normaalselt töötaksid . aga ei , oleks mul PlayStation 5 , siis ma mängiksin seda praegu ja naudiksin . eks vist proovime , kui kunagi aega saab . aga tasub vist ära oodata , et nad veel uuendusi teeks , AdSense'i tugi ja värgid . kas selle patch'iga mingit visuaalset upgrade'i ka tuli või see jäi samaks ? ei , minu arust see oli ikka sama , mis enne . Nii palju , kui ta võimaldas enne , nii palju , kui torust tuli . aga jah , mul oli üks mõte veel , aga ma nüüd unustasin ära selle . ma vaatasin ka seda Digital Foundry videot ja see oli hästi naljakas , et kogu mängu peale on nagu üks spetsiifiline koht , kus kaadrisagedus natukene takerdus . see oli mingi ühe pilveni otsas , ühe mingi konkreetse mingi hunniku taga . tõi välja ja ta ei saanud üldse aru , sest see ei olnud üldse nõudlik koht . et see oli PlayStation 4 peal läks alla 30 ja siis 5 peal läheb alla , okei , ta läks 59 peale , see on big deal . aga point on jah , üks koht . ja oleks see nagu mingi nõudlik koht , mingid tulekahjud ja plahvatused korraga toimumas , ei . lihtsalt natukene on maju näha ja udu on ümber . Mingi täiesti lammine koht . Nagunii pärast tuleb välja , et noh , tuleb mingi . ja , et kõik olid välja modelleeritud , lihtsalt kõik asjad töötasid , et see ei olnud lihtsalt üks maja ots ja udu , et me ehitasime kõik asjad sinna ümber , et see on nagu mõttetu , sest me ei näe neid asju , aga . see on salaja , tegelikult on suur pidu seal allkorrusel , keegi sinna ei saa , keegi sinna nagu sisse häkkida ei suuda , aga see on seal . täpselt selle koha peal , aga all . Naughty Dogi töötajate post-crunch pidu . ja post-crunch pidu , mille loomiseks nad crunch isid mingi 2 kuud järjest . ja täpselt . jah , rääkides crunch imisest , siis ei ole kindel , aga tõenäoliselt tehakse seda ka Overwatch 2 puhul , sellepärast et videomängutööstus . aga kui varasemalt oleme küsinud , et miks Overwatch 2 üldse tehakse , sest sinna lisatakse ju ainult single player osa , mingi sihuke loopõhine asi . loopõhine jah , hästi palju erinevaid missioone , mida võib , ma sain aru , põhimõtteliselt mitte nagu lõpetult , aga väga pikalt mängida . Aga nüüd on selgunud , et tegelikult toob Overwatch 2 endaga kaasa suure muudatuse , nimelt senised 6-liikmelised võistkonnad kahandatakse 5-liikmeliste võistkondade peale . ja see on kõik või ? jah . Neid uuendusi on seal veel , aga see on päris suur uuendus , põhimõtteline uuendus jah . et nüüd siis põhimõtteliselt nendes , kuna noh , nüüd on meeskonnad lukus , et kui Overwatch kunagi välja tuli , siis kõik said mängida kõigega , see , et sa ei saa suvaliselt valida , see tuli palju hiljem . aga nüüd on jah , siis igas meeskonnas hakkab olema 2 support'i , 2 DPS-i ja 1 tank . Enne oli siis 2 tanki põhimõtteliselt . ehk siis lihtsalt balance on nagu rohkem paigas . jah . või rohkem paigast ära . ja asi muidugi tegelikult seostub sellega , et tank on ümber ehitatud  kõik tangid tehti täiesti ümber , et nad ei ole enam ainult , põhimõtteliselt enamus kasutasid DPS karakterina seda ja ei täitnud oma eesmärki , vähemalt minu kogemuse põhjal . Siis nüüd on muudetud ta tank võimekamaks , aga samal ajal ma saan aru , et tema DPS-i on nagu vähendatud ka , et tank tegelikult peaks , kui ta on nagu kaitsev tank , siis ta peaks ka seda eesmärki täitma . et see on päris hea muudatus minu silmis , sest ma olen näinud ka , kuidas enamus inimesed tankidena mängivad , keegi ei ole aru saanud tanki eesmärgist , kõik mängivad lihtsalt suvalise DPS karakterina ja lendavad , tiivaga lendavad lihtsalt lampi ringi , keegi ei tegele kaitsmisega , keegi ei tegele oma eesmärkiga . et jah , balansi mõttes jah , miks mitte . Mind huvitab see , mis nagu sellest e-spordi liigast saab , sest neil on ju kuradi üks korralik süsteem ja nüüd selgub , et by the way , et kitaks inimesi saab kinga võistkondadest . No eks neil on aega siin mingi järgmise aasta lõpuni , millal see mäng lõpuks välja tuleb , siin kompensatsioonimakse ja maksta ja siis neile kirju saata meili teel , et sa oled vallandatud . aitäh , best of luck on your future endeavors .
Mm-hmm. Ja , et aitäh nende miljonite eest , mis me teenisime . jah , aga siin on sulle ka veel paarsada tuhat kompensatsiooni . tänu tehakse uus tiivas kinni mm-hmm. Ei , nojah , et noh , see selles maailmas ma nii palju ei tea ja ma ei ole ammu mänginud ka . kuigi ma vaatan praegu nagu gameplay'd ja ma olen vaatasin seda kunagi ka , kui nad näitasid seda pikka live stream'i . ega graafiliselt see mängi , teine osa ei näe uus välja . tal on uued map'id , võib-olla mingid detailid on uuendatud , aga kui sa vaatad üldist pilti , see on sama mäng mm-hmm. Ja see on natukene veider , et nad nimetavad seda Overwatch 2-ks , et sama hästi oleks võinud lihtsalt olla Overwatch Expanded , Overwatch nagu laiendatud , mitte nagu alapealkirjana , aga lihtsalt Overwatch saab tohutu uuenduse ja kõik lähevad sisse ja mängivad mm-hmm. See võiks olla Overwatch : saab tohutu uuenduse ja eesti keeles. Ja nagu vaata , kunagi oli see Star Wars teres käsi nah, ja see on see soome keelest jah mm-hmm. aga teiselt poolt ma noh , korporatiivses mõttes ma saan aru sellest , sa teed uue mängu ja uus mäng müüb, sellepärast et kui sa ütled , et vana mäng sai uuenduse , siis kõik võtavad seda uuendusena . Aga sa saad müüa teist mängu eraldi summa eest , ma saan aru . Et nii nad ju müüvad tegelikult seda , et sa ostad teise osa nüüd . Aga ma ei tea , seda ma nüüd ei tea , kas sa saad nagu esimese osa kaasa sellega siis ka või ilmselt mitte . ongi kaks eraldi mängu siis . ei tea , eks näis . seovad neid kuidagi , vaatame , eks siin võib palju muutuda , mingi aasta või üle on aega . ootame selle hetke ära ja neil läheb Toyota veel mm-hmm. Mõtlen , et kuulutasid ju selle lihtsalt selleks välja , et inimesed ei oleks neile nii palju pinda käimas , sest nad pakuvad ühe riigi tagumikku , suure riigi tagumikku yeah. Võiks öelda lausa , et rahvaarvult esimesel kohal oleva riigi istmikku mhmh mm. Hiljuti muide tegi täpselt sama asja John Cena. Oh jaa, issand jumal. Jaa, ma nägin seda, issand kui peelik. Palun Hiina, anna andeks. Mis ta päriselt, tegi? Päriselt enam ei tee, nii ta ütles promob kuskil enda filmis, ütles, et jaa, et juhu ära oodata, kui saame Taiwani riigis seda näidata. Siinlased olid nagu pissed off, nagu mida fuck it John Cena. Nagu, kas me nagu, me oleme sinu jaoks nagu nähtamatud? Jah, hea, et ta veel nagu öelnud, et ei jõua ära oodata, mille film linastub demokraatikus vabariigis, nii nagu Hong Kong või midagi. Ehk siis, ja Leiva isa oli kuri ja Fast and Furious 9 tahab räigit palju ja peabki väga palju teenima Hiinas. Ehk siis sa ei tohi neid miljardid inimesi seal nagu vihale ajada. Mitte inimesi, vabandust, valitsust vihale ajada. Siis John pani sotsiaalmeediasse video sellest, kuidas ta hiina keeles vabandust palub. Väga vabandan, väga vabandan. Ma armastan teid ja austan teid ja hindan teid. Isegi The Guardianis on selle kohta videoklipp olemas, nii et pärast vaatan. See on nii naljakas. Õnneks Fast & Furious on tugevasti alustanud, et avanädala vahetusel teenis maailmas, Euroopas, igal pool mingi 162 miljonit juba. Et USA alles mingi 25 ja meil tuleb ka 25 juuni, et kaua peab ootama no. Millal torrentis oota, kas nad läksid kosmosesse selles osas või ei läinud? Ma ei ole teinud vaadanud, sest ma hoian ennast ma ei tea mitte midagi. Okei, ma tean midagi, sest meil on elan maailmas, kus on Facebook, et ma mingit infot juba tean selles mõttes, aga ma muidu ei tea. Ma ei taha ka teada. Kui te hakkate rääkima, siis ma hakkan kõva äälega karjuma teen niimoodi, et la. Ma ka ei tea, ma ei ole ka valanud, juhul kui nad lähevad kosmosesse, siis ainuke asi, mida nad saavad 10. osas on teha, kui nad hakkavad ajas rändama. See oleks üks väga, väga sobilik. Mulle ja mitte nagu mingi sõike... Ja seda ka kindlasti natsid peavad olema, aga mitte nagu siuke haha nagu lõppkokkuvõttes haha nagu endgame'is vaatan, nad peavad nagu maru tõsiselt võtma seda mm-hmm. Ja lähevad John Fordi juurde ja ütlevad talle, näe, siin on Noss ja see John Ford niigi minu esimene auto, ma panen siin Nossi külge, et vaata, mis saab mm-hmm. päris hea, või tõesti, toovad selle Paul Walkeri tagasi, et lähevad mineviku ja siis ei. Nad lähevad mineviku, aga nad muudavad mineviku niimoodi, et nad kirjutavad Paul Walkeri terves seeriast välja.
miks nad peaksid välja kirjutama? Aga nad, aga karakter jääb. Mm-hmm. See näitab. Okei. No siis nad tahavad rikestada põhimõtteliselt. Jah, nad saavad rikestada, jah. Seda ei juhtu, ma loodan, et seda ei juhtu mitte kunagi. See oleks väga halb. Saavad poja võtta, mis iganes. Ma ei tea, kas seal on 9. poeg või mitte, aga, aga mingil kujul ta kindlasti on olemas. Ma loodan, et seda ei juhtu mitte kunagi. Oli kindlasti ka mõne Ubisofti töötaja huultel, kui öeldi, et jõu, sellest driveri mängus saab nüüd hoopiski Watch Dogs. Okei. Okay. Ja siis sellest viimasest driveri mängust, kus oli see... Vaimu on autode vahel hüppamine. Ei. Põhimõtteliselt lugu on selline, et avaldati taaskord natukene Watch Dogsi mineviku. Tegelikult varem on ka räägitud sellest, et Watch Dogs sai alguse driveri nii-öelda seeriast, et arendati uut driveri mängu, aga see muutus nagu nii palju, et lõpuks tehti sellest nii-öelda täiesti uus seeri. Või noh, uus frantsiis. Aga nüüd räägite sellest natukene lähemalt. Case oli selline, et tegelikult töötati kahe erineva driveri mängu kallal. Üks neist oli Driver San Francisco, milles sa just, mida sa just mainisid, kus hüppasidki niimoodi vaimuna mitmete autode vahel. Aga teine oli siis kohe algusest peale selline suur avatud maailmaga veider häkkimislembene, parkuurilembene märul. Ja siis ühel hetkel vaadati, et kurat see nagu vist driveriks väga ei sobi. Ja mängite see konseptsioon ümber ja siis reklaamite seda meie igilemmikule Eevesile ja siis öeldi, et et sellest saab Ubisofti GTA, kui sa selle heaks kiidad. Ja kas sai? Nee. 20% juulat? Ei, nüüd 10% juulatuses. Jah. Aga siiski tuntud seeria Ubisoft jaoks. Ei, nagu tõsi. Ju siis asus ära sellepärast, et... ja miks nad otsustasid, et seda driverist ümber muuta? Üheks põhjuseks oli ka siis San Francisco mõnetine ebaedu. Oodati rohkemat rahalises mõistes muidugi. Ja, kuna see ei ole esimene kord, kui Ubisoft on seda teinud, aga ilmselt ka viimane kord, siis lihtsalt naljakas on see, et jah, me teeme uue mängu, teeme oma GTA ja siis me kõik mäletame, mis juhtus, mis trendi tegelikult algatas või uuendas Watch Dogs, kui see välja kuulutati ja kui see lõpuks välja tuli. Watch Dogs 2 asja parandas, kolmas oli nii. Õnneks Assassin's Creed või õnneks või kahjuks Assassin's Creed ei ole nagu nii hulluks läinud. Või kahjuks on see, et Prince of Persia ja põhimõtteliselt on välja surnud nüüdseks. Mm-hmm. Ma ei tea, siit võib ju edasi arendada, et milline Ubisofti praegune mäng võiks olla see, millele tehakse uut osa, aga ühel hetkelgi see protsessi mõeldakse, teeme siit hoopis mingi teise mängu. Splinter Cell. Jaa, ma tahtsin sama asja öelda, et võib tõesti, et Splinter Cell mingi 100 aastat töös olnud juba, aga samal ajal Eves käis läbi ja vaatas piidus kontori ukse vahetades poisid. Siin on mingi... See ei sobi nagu. Siin on midagi valesti. Ma arvan, siin on mingi meie Witcher või... Me tegelikult oleme Splinter Cell juba aastaid mänginud, lihtsalt me ise ei saa aru. Ghost Reconi saatel. See nagu eriti arvas selle, see on ikkagi juba olemas olev seeri. Ei, ma arvan, et Allanil on mingi iva. Et võibolla see Ghost Recon Wildlands saigi sellest alguse, et nad hakkasid tegema uus Splinter Celli ja sai poole pealt aru, et me saame sellest siukse platform mängu teha. Ma ei usu sellepärast, et see Greti Future Soldier oli enam-vähem samalaadne, lihtsalt lineaarne. Tõsi. Kus juures sinna Breakpointi lõpuks vist tulid need AI kaalsased mingi 2 aastat hiljem? Kedagi ei koti enam. Rääkides Breakpointis, siis eile vaatasin Xboxi... I'm at my breaking point. Xboxi poes soodukaid. Ja see mäng maksab juba 10 eurot. Vau. Varsti saab ostma, ei hakata isegi. Ei noh, Olki shopis oli vahepeal GTA 5 oli 5 eurot. Okei, ma ei öelnud seda praegu. See on väga paha koht, kus asju osta, issand jumal. Xbox, ma saan aru, see on Breakpoint. See oli ikka halb mäng, ma ei ole uuesti kunagi teda kordagi tööle pannud pärast seda, kui ma lõpust tegin. Tema oli juba piisavalt siit, et mitte seda mängu osta. Jah.
Õnneks ei ole mitte keegi mitte kunagi öelnud, et see oleks halb mäng. Tony Hawk's Pro Skater 3 kohta. Ja ei ole ka põhjust seda teha, sellepärast, et tegemist on fantastilise mänguga. Hiljuti Chess Margera, sellise bändi nagu CKY Trummar ja Pam Margera vend, käis ühes podcastis, kus siis räägiti ka sellest, et kuidas bändid raha teenivad, eriti nüüd, kui ei saa nagu väga puure teha nii palju. Et tuleb leida mingid muid asju, nagu näiteks licensing deals, ehk siis litsentsitehingud, nagu näiteks ka videomängude puhul. Ja siis küsiti, et hei, et kas te olite ka vähemalt ühe Tony Hawk'i mängu peal. Nemad olid kolmandas osas muide, ainus osa, kus nad olid. Ja siis Margera ütles selle kohta, et yeah, and I believe we're doing the new one coming out too. Võtta, kas ta mõtles nüüd siis new one selle ajal nagu täitsa uut mängida või ta mõtles kolmanda osa remake'i siis? See on hea küsimus, aga võttes arvesse, kui hea oli 1+2 ja kui hästi selleks, siis why the fuck sa peaksid nagu täiesti nullist hakkama ehitama midagi? Yeah. Ja aluga on näidanud, et nullist tehtud mängud neil ei ole väga õnnestunud ka. Jah, ise asi, kuidas nüüd selle kolmanda teeks, et kas nad teeks siis mingi nii-öelda DLC-na selle, et sa ostad endale 1+2 selle juurde või... See oleks ju hea. Jaa. Samas võiks täitsa nagu uuega teha. Jah, eraldi nii-öelda. Või oleks mingi 150 osa juba. Mina oleks igat pidi rahul. Peasid saab kolmanda osa uus versiooni. Jah, neljas ka paluks siis juba. See oleks nagu ilgelt loogiline teha nagu 3+4 ka. Aga see uudis tuletas mulle meelde, et ma isegi tean seda bändi CKY. Neil on väga kuulus lugu see 96 Quite Bitter Beings. Oli see vist see? Jaa. Things? Jaa. Quite Bitter Things. Seda ma isegi võibolla ei tea, nime järgi ei tea, aga ma tean, et 2009 album Carver City üle pikka aja näen seda albumi kand. Et seda ma mängisin ja kuulesin väga palju. Ma ei mäleta, miks ma seda kuulesin, kus ma selle peale sattusin, aga ma pole seda jah viimased mingi... Ossa jumal, 11 aastat seda uuesti just tööle pannud. Et hea nostalgia trip tuli siit praegu. 3+4 oleks ka väga hea nostalgia trip. Üle hea. Tõesti, neljas PlayStation peal mulle teitsa. Tegelikult see üldse ei meeldi mulle. Või noh, seal olid mingid elementid, mis nagu ülendasid seda, mis ta oli väga halva boardina, ütleme nii. Arvuti peal oli väga hea. Jaa, PlayStation 1 ma mõtlesin kohutav. Ma läksin alati teise peale tagasi, sest ma ei suutnud. Ma ei saanud aru, kuidas saab mängi, mis tuleb hiljem välja näha halvem välja kui teine, mis oli vanem mäng. Nüüd ma olen targem inimene. Täpselt nüüd ma olen vanem, nüüd ma saan aru, miks portid võivad väga sitad olla. Ja me kõik mäletame seda Middle-earthi mängu siis seda fiaskot, mis puudutas vanemat generatsiooni konsoolis. Jaa, nad ju üritasid õige. Jaa, see, vau. See oli väga piilik. Shadow of Mordori PS3 ja Xbox 360 porti. Jah, et see oli... Kunagi ma vaatsin isegi, siis kui mul PS3-el oli, PS4 ei olnud, siis ma mõtlesin, et kurat, aga võiks ju osta. Aga siis ma vaatsin kõigepealt gameplay videot ja sain aru, et see plaat minu mängu ma sinnasse küll ei jõua. I will not defile my PS3 with that trash. See nägi ikka väga kohutav välja. Aga mis võivad jõuda erinevatesse PlayStationi masinatesse on järgmise kuu PS Plus mängud ning nendeks on Operation Colon Tango, varasemalt mainitud Virtua Fighter 5 Ultimate Showdown ja Star Wars Squadrons. Poola paha.
Operation Tango siis PS5 peal ja ülejäänud teised PS4 peal. Mm-hmm. Jah, Squadrons on väga hea mäng, mul jäi ta pooleli, aga nii palju kui ma mängida jõudsin, väga meeldis. Puldiga mängis suurepäraselt, kuhu oli nii nagu Star Warsi puhul eeldad, et keegi on paha kuskile mingi hea ja sina võitled selle vahel. Mm-hmm. Star Warsi puhul selles suhtes on hea kindel asja, on see, et sa nüüd nagu totaalselt halba mängu ei saa, aga sa saad siukse keskpärase juustuse loo. Jah, täpselt, jah, aga rohkem vaja polegi. Umbes nagu see Star Wars Bad Batch, mis vahepeal tuli välja. Aga sa oled vaadanud seda või? Jah, mul on kõik senised episood vaadatud väga, väga igava minu jaoks see kõik. Mm. Ta justkui on lastele mõeldud, aga samal ajal nagu ei ole ka. Ma ei tea, mis selle eesmärk otseselt on, aga mulle tundub, et nad hooaja lõpus teevad mingi tohutu suure sellise teadaande, et kes üks tegelane on ja kuidas ta sobitab Star Wars universumisse, et ilmselt selle ümber on kõik ehitatud, aga see teekond sinna ei ole just kõige põnevam. Võibolla see ongi minu puhul ainult, sest ma ei ole kunagi vaadanud Clone Warsi seriaale, mis tõttu need tegelased ja kogu see stilistika üle minu ajaks tuttab. Mm-hmm. Aga võibolla see teile nagu meeldiks rohkem, aga mina ei ole vaimustuses. Clone Wars kunagi oli väga äge. Kas me oleme vaimustuses Xbox Games with Goldist? Xbox Games with Gold mängud juunikuus on The King's Bird, Shadows Awakening, Neo Geo Battle Colosseum ja Injustice Gods Among Us. Teine osa on parem olnud. Ei ole vist. Ei, äkki on Game Passis. Kas see esimene Injustice Xbox One'ile ei ilmunud ka või? Ma mõtlen ka, et kas see juba ei ole olnud selles Games with Goldis vahepeal. Aga noh, väga vahet ei ole, 360 variandi võtaks ka, sest esimest osa ma ei ole mänginud. Ei, selles mõttes ei, sellest oli ainult minu mõnest 360 versioon. Okei. Okay. Mäletaks küll, et see oleks olnud One'i peal. Mm-hmm. Shadows Awakening on siuke Diablo 3 stiilis mäng. Pealtvaates, jah. Tuletab meelda, et mul on ta jätkuvalt riiulis plaadi peal olemas isegi. Mm-hmm. Ja siis kaks kaklus mängu. Jah. Miks mitte? Miks mitte, jah. Ei saa kurta, et nagu kefa oleks. Jätkuvalt tasuta mängud. See küll, jah. Mis Epic Gamesi uus tasuta mäng on? Kui tasuta mängudest juba rääkida? Ei tea, ei, Mystery Game. Ei ole... Õigus, jah, Mystery Game ja see pidi väidatavalt olema mingi suur mäng umbes nagu GTA 5 või ma ei tea, RDR 2 või midagi lahti. Ma ei tea, millal sa välja kuulutad, ma tegin korraks Epic Gamesi lahti, ma võin seda asja tööle pannud. Mis sellest Apple ja Epic Gamesi saagas saanud on? Kohtuasi minu arust nüüd lõpetate ära, mis puudutab need avalike istungeid. Mm-hmm. Midagi sellest vist otsast saanud, jah? Ma ei ole väga jälginud ka muidugi. Epic Gamesis on mingi mega sale praegu toimumas. Ja sellepärast neil ongi see Greedy Mystery Gameide teema tasuta mängude puhul. Eelmisel nädalal ja kui te kuulete seda neljapäeva hommikul, siis ka praegu veel on tasuta saadaval NBA 2K21. Ma isegi ei hakka seda võtma, sest mul on nii vähe huvi selle vastu. Aga hetkel ei ole, jah, 22 tunni pärast selle saate salvestamisest on selge, mis see Mystery Game on. Mm-hmm. Kui te arvestate, hakkate nüüd arvutama, siis te teate, mis kell me salvestasime seda. Jah. Mis päeval. Ja siis te saate umbes ennustada, kui palju Ragnar hilnes. Mm-hmm. See ka tõenäoliselt, jah. Kõik on võimalik. Need olid uudised sel nädalal. Jep. Nii. Ja nüüd on vaba mikri aeg. Tõtsingi küsida, et kas te vaatasite Zack Snyderi uue filmi, Netflixi filmi Army of the Dead juba ära. Siis ma ei ütle midagi eritse filmi kohta, sest ta on 2,5 tundi. Ta on natuke teissugune Zack Snyder ja ta on nagu hea Zack Snyderi zombifilm. Seal ei ole hullumeelses koguses slow motionit. Ta on jabur loll sisu auka paksult täis, et vetti tasu sinna siis sellesse anumasse panna, siis see lihtsalt voolab otse läviselt. Mm-hmm. Aga naudite märul, et võtke seltskond kokku ja istuge maha ja vaadake 2,5 tundi väga head meelelahutust
millele ei tasu ja ta on väga hea meelelahutus, aga kui sa jääd nagu seisma, hakkad mõtlema, miks on see ebaloogiline, miks on see ebaloogiline, miks on see ebaloogiline, siis sa jääki selle peale mõtlema, sest ilmselgelt Zack Snyder selle peale ei mõelnud. Aga mulle ta täitsa istus ja kõik teevad siin maha seda mingi Eestis need filmivaatluse gruppides ja mis iganes ja vist ma ei ole ka vaadanud, mida Rotten ütles, aga mulle täitsa meeldis. Üks sõber vaatas filmi poole peale, siis vaatas esimest 10 minutit, ütles, see on masterpiece. See tema filmi esimese 10 minutit, 10-15 minutit, kus on ka siis umbes 5-minutiline, 6-minutiline algustiitrite seksioon, on väga äge. Ja see on sama stiilis nagu Watchmeni algustiitrid, nagu Dawn of the Dead'i algustiitrid. Rotten Tomatoes ütleb seksi numbri 69%. Ja, see on väga, väga vääriline numbri talle. No nii. Aga vahepeal üks pisike uudis ka. Monster Hunter Rise saab update 3.0-ga saab lõpuks enda ametliku lõpu nii-öelda. Et ei jää cliffhangerina lõpp rippuma. Jah, see on positiivne. Ja. On jätkuvalt pooleli 7 tunni peale äkki. Mul ka ühesõnaga mida ma tahtsin öelda oli see, et Army of the Dead'i kohta ma tean väga vähe, üks on see surnud piksel ma ei tea, mis tema see on minu versioonis seda ei näinud teemalt tähele. Ja siis teine on see, et tehti tähelepanek, et kasutatakse hästi palju seda, et üks asi panakse fookusesse, teine nagu blöritakse ära. Ja see on nagu vestluste puhul ka, et kui seal on nagu kaks tüüpi kaadris, üks räägib, siis on fookus tema peal ja siis kui teine hakkab rääkima, siis läheb fookus tema peale. Ja see on asi, mis tundub, et hakkas Zack Snyderile meeldima, siis nende Nightmare tseenide juures, eriti need tseenid, mis on siis õigusliiga selles pikendav versioonis täitsa lõpus, kus me näeme Jokerit. Seal kasutati täpselt sama metoodikat, seal enemjalt oli see põhjendatud sellega, et nad lihtsalt fokuseerisid välja taustas, et nad ei pidanud seda CG-tama väga. Ja see on meilega tehtud, see on soft focus nii-öelda ja see tulebki selles red kaameras, mida nad kasutasid filmi ülesvõtmisel. Ja see on tema uus nii-öelda antud filmi puhul stiil, et ma ei taha olla see focus puller, kes oli võttel lassil pidi seda järgima, et seal on palju automaatikat ka muidugi, aga kui manuaalselt seda fokust nagu tõmmata, et sa konstantselt ongi näolapp on välja fokuseeritud, taust on kõik blurrine ja kui seda manuaalselt teha ja kaamera sõidab veel samal ajal ka, seal on palju liikuvad kaamerad ja see on focus puller kuskil juures, et oota Snyder ise filmis ka, ta oli operaator, oota Snyder, oota, et ta peab, hoogu pidama temaga, et mind see häirind, minu jaoks oli väga huvitava nagu sellise stilistika andis filmile ja eripärase teismoodi nägi välja, ma olen näinud internetis ja inimesed mingi, et see näeb kole välja ja suurel ekraanil ja üldse nauditav, teised räägivad, et Netflixi lasi ju filmi välja USA's kinotes ka, et kinodes olevad väga nauditav ja seda surnupiksli teemat mina ei saanud üldse aru, et olevad hea mingis teatud safety chainis vist oli näha valget täppe või midagi, aga ma ei tea. Teatud chainides, jah. Ja nüüd saab seda lihtsalt uuendada, paneb uue faili. Ja veel mida ma tean selle kohta on see, et filmil oli mingi promo deal WWE-ga ja siis nad ühe matchi ajal olid nagu zombid olid ringi ümber ja siis match lõppes sellega, et see, kes kaotas, see söödi zombide poolt ära põhimõtteliselt. Nice. Ja mitte kellelegi meeldir, et kõik vihkasid seda absoluutselt. kes seal filmis üldse mängivad või mingi... Dave Bautista on peaosas. Eks siis Drax the Destroyer, eks siis väga hea rolli selles Blade Runner 2049 teinud Dave Bautista. Ja wrestler Dave Bautista. Kas ta mängis Guardians of the Galaxy's ka? Tracks the Destroyer. Et ja ta oli selles komeedias selle Kumal Nanjianiga see Stuber, mis okei film. Aga siin teda ei pea rolli, ta saab sellega hakkama. See film on väga dramaatiline, kuigi selleks põhjus ostaselt ei ole, sest film kestab 2,5 tundi, aga karakteritel ikka ei keskenduta. Ehk siis, kui asi muutub hästi dramaatiliseks, siis sul on see, et
miks sa oled dramaatiline? Ma ei ole investeeritud ühessegi tegelasse ja ma ei saa aru, millest see meeldramaatika praegu tuleb, sest sellest pole põhjust. Kes see trale on? Ja teistes näitlejates, kes on võibolla tuntumad, ongi siis on siis Garrett Illahunt võibolla ja Hiroki Sanada teeb ka kaasa väiksemas rollis. Hiroki, kes siis mängis Mortal Kombatis muidugi Scorpioni. Ja väga palju tuntud neid, et teisi ei ole, et seal mingi modell on leitud ühte rolli. Kõik teevad väga okeid rolli selle koha pealt, aga... Oota, aga see on Eesti Netflixist, on see ka nähtav siis või? Siis võib ära vaadata. PlayStationist tasub vaadata, 4K oleks väga hea, kui 4K kuvar näiteks. Ragnar, mul on 4K teler selle jaoks. No täpselt seda enam, siis sa saab seda korralikult nautida, et sinna on mingi Dolby Atmos heliga külge pandud. Ja. Obviously mul on 4K teler, eks ole, nagu kellega sa räägid? Jaa, nagu. Who your place? Ma ei ole mingi pesent, mingi rõve talupoeg. Ega ma mingi pisikese ekraani pealt sul hakkan filme vaatama. Oma nutitelefoni peal. Mingi luku august sul vaatame filme. Jah, ma Tenetit vaatasin mobiilis. Sorry, mul on 1200 tolline 4K teler, terve sein on täis. See on juba 8 või 16K siis. 97K'd. Jah. Nii on. See üks lood. Aga jah, midagi muud vist väga rääkida ei olegi. Et, ja uutest asjadest, mitte vanadest asjadest. Me mingi paar saadet tagasi rääksime vist sellest Child's Play filmidest, Chuckist. Ja siis ma vaatasin selle, mis oli 2019 selle versiooni ära. Jah. Garbage. Nii. Ramps. Mulle kinos ta täitsa meeldis. Hiljem uuesti vaadates ta oli üsna igav. Aga esimene elamus mulle täitsa meeldis. Mulle meeldis see laul. Nüüd see laul oli filmi parim osa. Ma ei mäleta, kuidas see enam käis, aga see, et I wanna be your friend. See oli väga tore. Aga ta oli ju piisavalt verine. Mis ta läda oli siis? Jura oli, täielik pask oli. Mida, sul oli killer nukk. Sul on... Ma meeldis, see on spoiler, sest see on sit film, aga see, kuidas see kuriti nukk sündis, lihtsalt see, et mingi suvalises Vietnami laos pandi neid kokku täiesti ilma mingi kuriti nagu, ma ei tea, seal puudus kord, nagu mingi suvaliste laudade taga, mingid suvalised vandid panid kokku neid ja siis üks tüüp lihtsalt oli nii kuriti, tal oli nii koppees ülemusest, et ta programmeeris nukku õelaks. Siis nagu need kuredi safeguardid maha ja siis tegi enekka ja nagu that's it geniaalne, lihtsalt võrratu, nagu. Nii peabki tegema, esiteks siin tekib kohe küsimus, miks on nukul üldse võimalustada õeleks kurjaks teha, seda ei tohiks seal üldse ollagi, aga see minust ei teana lihtsalt, et välku lõi ja lihtsalt vajutab ühe nupule ja läheb. See oli kas pressinigi ja siis oli kuri nukk valmis. Any get to continue. Aga see oli kõige parem tseen filmi jooksul, nii et kahjuks läks ainult alla mäge peale seda. Ei hakka vaatama seda. Jällegi, mina soovitan Chucky's Pride oli vist seda filmi vaadata, kus tal on naine. See on fantastiline. Kredi Leprechaun in the Hood või Back in the Hood oli ka kohasti. In Space. Kaks korda oli Hoodis vist. Oli ka kõvem film kui see uus Chucky pask. No ma ootan ka, et tuleks Fast and Furious in the Hood ja... Nad tegid ju aastaid tagasi, nad tegid ju kuriti selle Leprechauni remake'i ka ju. Yeah. See oli kohutav rämps ju, nagu kõige halvem rämps üldse. Ma ei ole näinud, kuigi ma olen kuulnud head. Oota, aastaid tagasi ju. Aika mitu aastat tagasi. See oli ka mingi WWE production minu mõnest isegi. Oota, mida? Jah, minu mõnest nad tegid mingid kuriti nagu mitte wrestlingule kuuluvaid filmega. Pressing või viitavid filme. Väike oli mingi produksioon või lihtsalt mingi sõike asi. Igatahes
See mõtled siis Leprechaun Returnsi 2018 seda? Võib-olla, aga see oli lihtsalt see, et see kuridi Leprechaun oli fucking mingi CGI koll lihtsalt. Okei. Okay. Seda ma olen kuulnud, et isegi kiidetakse. It suck dick! It's garbage ass! Aga tulete meelde, et esimeses Leprechaunis mängis kes? Jennifer Aniston. Ja kus üles nüüd 27-28 tuleb HBO Maxi Friends Reunion episood, siis see ei ole uus episood, see on lihtsalt show näitlejatega. Okay. Paljud arvad, et see uus episood aga ei ole. See point nagu. See on lihtsalt, et vanad näitlejad tuukse tagasi. Matthew Perry näeb väga kole välja, Tate Swimmer näeb ka kole välja. Ainuke, kes näist hea välja näeb, on nendes kõige vanem näitleja ja selleks on see... Kes Phoebe mängib? Jah, Lisa Kudrow. Tema näeb kõige vanem välja, sest ta on ilmselgelt kõige vähem botoksid topinud oma näkku, sest olge maused, Courtney Coxi nägu, kui ta paneb 30-ndas endale räägid botoksid, siis sa oled jõudnud kuskile siganus vanust olen praegu. 50 või vist või? No jah, siis botoksid juba hakkab kõige ise ka panelema. Leprechaun Origins oli see, mida mõtlesin, see oli 2014. Siis Returns on veel mingi uus asi, mida me ei ole näinud. Ja, seda, see on see Steven Kostanski oma, kelle tuli hiljuti see, ja Hõffile tuleb ka see Psycho Gorman, kus väike tõruk tutvub kosmoses pärit tunnukaga, kes on mingi hull mõrver, pidi väga, väga haige teha film olema. Ta on netis juba saadaval, aga kui te plaanite tulla Hõffile, siis ta asub seal vaata. Võin ette ära öelda sulle spoileri, ei tule. Okei, okay, aga kahju, sa jääd väga paljust silma. Cool beans. Paika ja maika. Tõmbame joone alla või? Tõmbame. Küll. Tõmbame joone alla. Oli tore teid taas näha, kallid kuulajad. Teid vaatajad, mis siis, et me ei näe ega kuule teid, sest me oleme minevikus. Aga sellegi poolest, aitäh, et olite meiega, kohtume teiega juba järgmisel nädalal. Ciao. Ciao.